se fumania carecia me tisi mai kalai estete ne foi vai ngana pia pia la sa le asmo mo yuni no ono lima no tu rai marta tu tai mi tolu menu te ona tanga leo le tu lai fa so fa mana mana oro ta tu wali wi yesu ki risto le mi ngau fa lo ta bai pa ta lo pa tu le pa mo lunga oro ta tu no o mai la mai monga mo lunga pa ese o pi tu ti ta lo fa cha lofa lava ma lor folau ma lor sei fo mo Samoa la ngona fa ta wa o le tangata ma vi ia e fa manum fa tai le lofa o le atua ne wa tu am ta tu vai mai foi ele sa mo ne masina i ola sa mo ia me se la sa mo foi o uni masina lo no le wa aperta sanga to manatu masina ni mo fa no atu ma o foto pinangalo mo tato loto le matango fiore lofo le ri mrona fa maoni ya e monga i foi vanu tai me fa pena o me fe tu leni mai so i fo mo lo e tu pisidi ai langona ai lem fai la bon tato mui a pe tato te sai le lofo le tua e wai fa maoni o nothing le so lava fa bau le o tato ya masina lo nono wa fa tau sanga ma lor for au viero tato tu ma lor fa toa ma lor lava pale fi tai tu mai fi au nga venga la singa ile aso mle aso ile fengo fie e misio na yo tu asin sina mo to mala lo ta po inga le atoro tato tu no Samoa e ale ngata le lo fenga venga stofio lo fa no manu o wa Samoa mo ta yo lava na fa na witi fa ta lo fa tu de nga fa lo ma no so fom nia fa ta lo pa au ta na lei o lo fa tu na pa o lia so sta po auto ro la langi a toto viene o tau suina vai o la ma sol ne sa tono ne tunu po lo fo la ni ta na lei e so ke riso wala mani nganga mo i malon ma lo fa ta lo fa tu no ma lo le tunu ya lo pa penana ma o mai tau tu are radio Samoa so lima e va tolu a mo ta no fa lava fa ta lo pa so mo ta nga se mo ta malawa fa to li ai ma lo le tunu inga se o chino ta tono le lofo le ri o lana fa mano longa o lo fa yatu mano rossi ai fa ta lo pa tu le nganga fa lo la uso tinao to fa pino tuli fa sananga e se no fuanga lava le fio e se tasi al so fom lo ta to ye ya fa pena lava ya e foro fa le tu la fo ya lava le tu no la finga venga le stalo mo to va ve mai se la fie se la o le ya ta to fie lo le matango fio le tua ya me suona ya lom fa nau ya ngai po ma o onga ya ma lo lava tam tine ta tonu mo mi ma na yaso ma tu le fo am tria le po nei la sa nei ya le ngana ta to so fo e to ma tu mo la e ngan sa mo ya ta to fie mi to mi tai ma tu la ngana me so ngana fa lo fa mi le li o to na ya lom fa na le tonu o ya onga ya fa ma fie fa tu ina lava ma o ina matua o na sa valim fa longo e sili o na e fa longo ma ustai ma tau i le tua tono le amtanga leo me le uma lava o lo to vola tamam tene fa mria le tua o le tau tua le radio Samoa so lima e ma tonu a mo 2 minuto te le tu la fa tau tua le radio Samoa e a tono o bibi inga lava o le tua au ngā po i mōna i o tātou ainga, e a maso la tōre a tōre mānosi, ni so ainga whiangai whāno no anga, ni se pele i mawtanga o mōtsia malanga maniu, a mesele a nganga o le li. La tōnu lamolo i alfi le mō le li, la tōu nungo le ala, wha mole i a ora whaunga ina telefoni, ta ua le rolo le mole i pāsia mō ni, e matautia, mole tōli o la tōre sao e o maitanga ta fo i le o lai o mai le vāo le langi malano langi. Ya o na le mo ai le tau langa i pele radio Samoa ta ua lo le mu ya kama kau nga vale ia fai la bo la lan me mata mai tau ana anu sanga le mu mo tam lawa ta ua tele ta to va ai ia ma fai tau wina ia fai lo tu la fono ia wa le ia se si lunga tu la fono ia e man via la ne fia finisa e kalesia fa o wina la to ta po inga man lord fa man los pela man fa ngongo tu yao ya lo fa i lo pe o le ono aso ta po ai fitu aso o ro da sa pa uti mungo manunu e se le fango fie
lo fa talia na me so fo mo lai te se yo lo tu da sa wa malulu o ma mafa mai te monga o sabini ka no fai ia le va pete pala watu pete lai mai le ia o le taito se ia watu manuia le sia sare pe anga i mai le kaulang pe anga i mai sauninga ia ta tonu le lo fo le tali fa ni ali ai ta so ia le na ma no pa man no si ta po inga ne ya so tu pita fa on ta mafa fa le nga ma no fo le lo finga lunga pa ia le tua mo ani nga mo ia malona malo pa talo batu ya la to lunga lo penga pa langi ni se le ma WhatsApp lunga le YouTube channel alo fa te atu talo batu for to ya Maria Belfiti male sunga ya sua Belfiti male no falo ya ma no lava te tonu ya na mo ta po inga ne se haso so ma to fa le nga sunga pa penga ya sio ya male pa to ya ba to Mikael ya mesile malo le ka de sia manosi e paka a sai papkura pela pe masunga pa penga ya Ioane ya ele sala pa ye le pa ngofi ya no fa tu le sunga pa penga Ioane tu o foi langa pa tu ya le onisia po pa ngala ainga mnia ta po inga le kanesia hat foi le malo sio to e kanesia sunga pa penga Ioane Fenuti alaba ku sunga ya le malo yes yo Fenuti manu se o toe kadesia ya mesi se o tato pulenga toa tanga venga menuia fulanga ya to fulanga ina le funga venga ele asane ya pelava nga ya le li fa mo ya me uma ya se fa mo se potom se lo me uma lava tato te tangi le nganga pa ya so sorry mai le vai mal le ato toa ya ai la unga pele li fa tau nu lana fa na fa tu lo na pinga mo ni nganga mo ia malona malo patalo pati ya sau le ai yang tang ya pati po iso to tina ya le ua mai pe mo lo na malo se lo ni po itu mafa pa tai mo lo anga mani po iso ma chila to mafa talo se le ni me se ai ngo malama manwe kanesia ya pa mia le tua po puanga ole ne po ia fiafi tani tu la yono tanto salinga no tu e per masani ai sunga pa penga ya pa iba ala lua male kanesia me tu tisi pa kura ya pa tani tu la yono pa sai male pa mo ya pes senga ma vi inga lo tanto tu ya tanto tanga ya tu ai ma tanto vi ai ya ma pa tai le tu ai lona no fam lona le Samoa,
se
Sipong mania le kalesia papa tonga ke sana Samoa mai manrewa stasio vinga lo taha to tua ile taimi le nei na te puelo pa anga sunga to ina ya talia ma partu ya pelo inga te pale au ya ma no falo bri fo le luanga benga kalesia manrewa ngandu ai ya mesela pinga pa ia ne tua so sto vine ma to pa anga programe ma no fola ele nei aso ya mana le opu wani nganga mo ye malona malo luas pun mara peru te vote ai le tu lai fa le tau tu ale radio Samoa so lima e va tolu wa mo mana tolo mo nien malo ta to no ni si ua ngai po ngan wenga malo pa man lo si yo anu ave la tolo ng pese la tolo ng ving ya fie la ia pe pa pe ke amaka le lima le fie ya le um ave la tolo langa ngo ek fa vai la mo ya le so a kop ka pengan ya na ua mita fa ya e lo nganga me vi lo tu wa e fa ngalo ke a por ka ya
Ia marka mpai atu au e ke alu le loku. Ia ngai saungi au ngā luenga. Pāno rawa whāptai. Mua ne atua i meo. Pea pai mai. Mua me me tau sa. Ia na whapopai leo nisi me te whina ngāra man. Na o i aitu itu. Le lofo le li ese yaso umma. Le whātua o i mō i tātou. Na rawa turanga i tangata i tu awa noa le li. Mai awa noa mō tātou soifua mō lai mai e tātou la ngona. Le lofa le tua tātou manatu i Yesu ke riso. Au inatu i lunga le sātolo. Na o na pōpō ngā maliu. Ia na manu mā loa maritunga mau. Le lofa le nao le atua. E ala i Yesu ke riso. Wan tātou le iloha. Tātou le iloha. Toi sāu nia e le li. Nea wala e toi no tupu ai tātou ma le tua le o le whāma. E le ngano lai lo soifua. Au ona i le tua. O me ve si ai. Nei lanolangi. Ona lanolangi le tu soifua ma tātou o lai. Tango e wha mua le li i o luma. I ona e mua le o lo fia i aso uma. Ma tuu le wha msinonga. Tonu e whai e le atua. I ona tātou pe pesa le am oli fia le li i aso uma. O wai le le li. O aso uma e le li. Le patonu ina le porklame lo ia e le tu lai lima. I o e pena masani ai. Tātou po e lua ni a sā na ane patonu ina ai. Pea te sai male wha moe moe. Se koe vili mai le pos. E le o se pos. Ane lo ia. I o e. Ane e wha manu lua ni maru tātou atunu. Le patonu ina e le so. Tātou male nā po e a sā mua. Pea atu sai male ngano lo tātou tua. Tātou lia atu. I le anga le leo lo tātou tua. Au ne ngano le wa mata tala ina i fo i le ngana Samoa. Ea o le ngana te mita ai. Ea mwha mri atu. Ne e fiafi tala no iai fo i. A hua ni ngana o wha mnatuina. Ea o le tūtō tasi. Si o tātou tuno o i Samoa. Le aso mfua. Le aso mana o lo le na. Ea le aso lua le na iuni. Ea ele o patonu ina uma porklame pe ona masani ai. Ea le avea le pāptai i le atua. Mana tua pe o tātou na inalo le whaamalo nisi o atunu. Ea le lava upu lea e ono tangata. Ea ui lava o lo o whare tonu ne taimi le ngana e whaongaina. Ea e tātou te le whaanono ai. Nā le vivi ian pāptai o lo soifua le atua. O lo o ia sila i ni mea le tonu ma ni mea pio pio. Ea e ere taimi o le atua. Le wa mai ere taimi o le atua. Ea se toi tu watu le amano le tangata pe la ngona le salamo. Ea manu ilano. O le winga nā la upule pe atu e tu avanoa le atua le tangata. Ai anua e le poilele na te le manatua le li o lo tu avanoa mai mo tātou. Ea le whai ungalana nā le baho oia ma le atua. Ea tātou ai tātou te vei le atua. Mai e manatua pe ala veo i ele poto ma le ilo le tangata. E ngata e te sa ilia i le atua. Ua e mwhai le atua me o. E alu poto ma le mano se tangata e ngata. Ea le alofa le atua tātou te mapu iai. E tua manoa le atua. Tātou ta tāno mono tātou mano. Le ua le liu atu e toi whaliwhenga pārota e whalipilipilinga. Ea tātou te le pilipilia o ia filifili mai tātou. O lava tu watase o tō pilingaro ma tātou ta tāno. Ina ia whaani i le wha masinonga me o tono le atua. Ni mea o lo o piupi, ma ni mea pio, ma ni mea o tau sa iri. Tali alo tātou atua. Ion tātou mōre o le fia. Ai une o tātou wha masino ane, ta ulea, wha masino atu lea, wha masino mai. Ia lo soi pina ngano le atua. Manuia le, to e sauni atu le aso le apatou ni nai, to e pilipilinga o se mano fō Samoa. Tātou te le pisilingia le alo pole ne. Ia manuia, tō lai mai tai. Le tai ina le malo, le ame o tonu, fa salapo le alopa, a waine i fa ngaina le pule, na ua maua le pule, ia na ngano ai leo le alopa, sa mona pilipili al malo. Ai silo na pilipili mai le atua, mō tātou. Manuia nea pia pili, fa songa le malo le atunu, uniso e kāne sia fa taunu ina nātou puapuanga, ea alofa le ni ima whātonu ina nisi o tō tāpua ingolo toe ea mes fo tanga o pia ngai fo i maru e kāne sia o silin mana ia lea o whātau tanga loto fo i tai tasi lato sauninga i le aso a toa le whapeu whākua ngora unkara pai whiau le ai wapori tō whāpa le atua te tana wape nā māra sunatu i tō langa e so longa manuia
ma mapu le ai le ka le sia tono le ono ya le o a ko ko le sa foni e o pa pena ai ave pa maro ma pa tai wa le o to fa tai tai ka le sia tasila to sauninga lotu tai o lava le ai ta pena i fontanga e per masani ai e wa lotu tai o lotu le fiafi mo fontanga i lima la e o mane o tale tasilva veo ya la fa karinga ko ma ki mo mo o ka ora o vai la me ma nei mo mo le to fa sala ma to fa loto to fa pa ne tu tai tai o ma mo tasilo sauni ya fa o ngai fo ya wa ba no ai fo mo na pe o len fontang an lo la ka lo fa ngai le pa bo sani la ko ya tala no le mario que es el mana le tasina le sauni na no tu fa ma no fa tai mo le sa to por kalame le tulai lima por kalame loia ya do lo ia le o lenda woodruff ya tal tonu ane fa tonu ina ile sa mo fo ya la lua sa so pe atu sai mar pa mo ne ngang fa no sa mo le tonu pe le not ma no lava rem le mo my cleanliness ya tai fo ya sa ule ai yang tang mana ingolo ma puto mai sa mo lo pa mo si o tato no kas sa tu mo lufi me se sunga to ina au penga venga lupe pa lele si o tato no ya lo fa te la tu me se o si o tato no ya ma lo sa mo fa ria le ni tai mi tu le mai lua so fit mo la be tu te ai le tu la fa tu ale radio sa mo so lima iva toru a mo fa wina tato inga ia se pa ia le tu la e ono tātou sauninga no tu sunga pa penga ia pa iwa ala lua ma le kane sia me tisi papkora.
fua fio le tala le lei Sao ai nei Ole na fua fio le tala le lei Sao ai nei Ole na fua fio le tala le lei Sao ai nei Sao ai nei Ele alo ai se tangata whaia ngā Sao ai nei Ele alo ai se tangata whaia ngā Sao ai nei Ele no fua e anu I le laki Sao ai nei Sao ai nei Abraham tama malana whanau Ua tonga tele nau nau O amu foi leisi, o oe foi leisi Ia vi ia I le ali Abraham tama malana whanau Ua tonga tele nau nau O amu foi leisi, o oe foi leisi Ia vi ia I le ali Alima tamatau, alima mavale Avai tamatau, male vai amavale Elu le ulu, e whaata amilo E nuku I lalo Ia vi ia I le ali O te whai o tōma whai tangata Whai tangata, whai tangata O te whai o tōma whai tangata Pe a whai tuk te mule mule e te a Pe a whai tuk te mule mule e te a Pe a whai tuk te mule mule e te a O te whai o tōma whai tangata Pe a whai tuk te mule mule e te a Whai taule tu spai a mata tala e soma Tala e soma, tala e soma Whai taule tu spai a mata tala e soma Ona e tupu ai le Ona e tupu ai le Ona e tupu ai le Whai taule tu spai a mata tala e soma Ona e tupu ai le Alanga le siu fofonga ole o mamo I whapole pongi sa po o whea o iai Pala au I mamo ua le iloa Wa mama o mai le o mamo Au mai I totonu, au mai I totonu Au mai I totonu mai le anga sala Au mai I totonu, au mai I totonu Au mai I totonu ia Yesu E oe pai taule tu spa I mata talo ia sa uma. E sa na mana ia. Na ia pese si pong maria waino malvai. Inne foi banga le pia le sa. Le sa mo yuni do o lima le o toi fame do se ona ta le tu lai lima le o fatonu ina tato proclame pe na madu lun mano le tunu le a noa le pionga lo ia pa tu ia le ua ia le o lenta Woodruff ia te tonu pa yaso le Sain po I dumala pena ona fatonu ina toi fatalofa tu ai tau tu le radio Samoa tolo tato tunu au kilani manu tu o yo tunu mau la finga ben stofia le tu la se o pito titi tanofa lava tolo le wa fano atu lima masina tanto yello nono lo nono nei o masina o le luo lima la ngona le anganga fa tai le tua te tonu e tele o me fetuleni mai le soi fuomo tato vola ya le lofo le lopo le asta upo e mfeo na ngana le tangata e sula ina lona lofa tate manatu ni Europo ni a rio e lemfai lava to bio se me longai si le pia le I to fingano mo tato loto le nganga ta po e to e lan fa na fa to batu mo le loto e mama tonu e fisi sida I le mo lunga pere vi inga lo tato tua e leo noa le o tato lia mai le aso mo moa
o le masina lona ono, o le ne po tausanga lu o lo lima, ia, pa mo pea, i le alofa ma le whamaoni o le atua, e mua au le tātou fō launga, tau tailo tātou sa, i le manuia i pēr tātou fō launga, i le po tausanga omiu tātou sa valia, te tono lo mnia tātou ainga, ulawa nisi o lo pātou tolia, i ngase o le tino, ia te tono le singia whamaoni o le whamano longa le li tangi atu, e au ngangi atu, tātou te ole atu mwala u atu, whapofonga le li, tani mai lon whamaoni, lana whamano longa lo tātou moa le manos, taimi o whanoanga, e la ngona le whamawhana mai o lona lava nganga pa ia, maise mai, ia i tātou, maise o ainga o kia ngai whanoanga, nise pele ma tanga o motsia le malanga maniu, maise la male nganga o le li, ia maulunga pēr lona mi inga e leo noa, ia e pātara e la tau lunga le YouTube channel, pēr po i lunga le apia po ringa, Ramble Moa, pēr po i atupu muli au, o e po i Olive, ngā nwenga la meta, pēr po i a Tiffany, Chifries, ia mai lato umalawa, e misi atu suapa, ia lofa tale atu, e le mabandu o tātou tunu, pēr lama maputa mai ai, o le o to e tasi, me duse tari to lai lima, pa awau tātou viving, o le aso, na mai ari te bai aso, le ana te aneer pai nā tau langa o le me, a le mtanga luenga, pūlenga le e paka a sā i au kinani nei, ea, mātango fie foi, ia, sa uninga, e maise o le tu patasi, whaere tau langa pese, tofu le kalesia, mo le pese, ea mese foi o le hangai mai o le, whionga te akono tue ina, mai sini Australia, whionga te akono ia leu Staos, mātango fie foi lana pa marasi au, ea mese lava o le whai ngā tau langa, o le mea o le whai ngā tau langa o se fia, o lava ne whai ai sesi tu, le lava whai mai, whai le tau langa fia, ma le loto fua tia ifo e le lei, e se mana i o nei whaupunga, ai mau e poi alo fia whai tau langa le lei, whai ma le loto fua tia ifo e le lei, so se whai ngā tau langa e kanesia e whai tau langa tupe, tau langa pese, tau langa o vi, tātou te ave ma le loto fia, na ia taritonu, ina ia mūla tātou tau langa. Ave ma le fia. O lawa ne e manatu foi nisi po ai foi wa te le tau langa ngai kausilia le me le o yen manos. Pe me tau silo i manu lo ta le bao vani va ponga le tunu polonga lo ma le mapo fo. Polonga i fo oi ane lava pe lava no tau tala pe tu manole li ma mai lo foi te lia so i fo mo lai te tu. Mata ngo fie pe nga tau langa polenga e pa ka asa i au kina nei sila. Ea, e mana tua po e naisi la pia, e umalo le whai ngā tau langa le me, whai mai lo, e whai mara kua me, sorry, e moringa po le whau wharenga ari, i meo kua me ari, sa pia ngai ala mātou nei, sia mātou foi, ko ngā i sāu nia le lau le mātou o whai pese le kua mea mātou, mātango pia tā pia penanga, lo o tū mai mtangi olo, tai foi, ia le, lau ala whai pese marona au waa, pislainga ia parauli, pislainga ia lea lani, au tanga baia anaua tala le waa, ia marona au waa, le fonga o le au whai pese, paritua ia mereane, marona te kai lua iwa, ia mare fionga, ia tui whare ula, viva usini, ia o ia lea te uina le oloa, mātango fie, ia o se ka umawhakanga mamafa, ia le upo ale whao ngā so, o loru ulu, whainga le lau le kai inga palaudi, whai mea whai, mātango fie. Ia, mai se wha ma vaenga i po i masi, nei o mātou wha le nganga. La malanga atu le aso a tai au, le sunga le toi ina ia mātanga, wha le o ngamar vetu e ala ia, pia awai atu le wha ungo o wao i tono Kananafo Theological Seminary i Kananafo i le vai aso lea, ia, wha ma vae ma le sunga le toi ina, ia mapatanga mapatuara ia le so matango fie ia le sanga inga ia mese o tau mapatanga sau nia lei e le lau le au pese le tai pese talenga ia le lali anau atala va ia o le fonga o le mapatanga patuara meleane mo le kailua iwa ia mo le fionga tui pole ula viva usini matango fie
ia ta ape mana fia tau mamafa ia pai maisi pai mala ko ngape panga saka e makau kia ia tātou wale e mo e pāta a esen mana ia no fia ia lau ko kanga pe pale ame lau ka mafkanga ngale pale ame ia ole me masania a ole pa a po pa se kana lai fia ame pau nga po eu aku le fia ia le se ku ko le pale na ku le mau kanga pe panga pe kumu pe le kumu ko ele kwa mele pa inge ia masi au se lengi fa tai moli la mal papai umon papai sio taso so malole lawa fono le a pese e pa ka sai worry au tlenga le lali pe pa tu amenane fianga tu pre ula ya malo la pa pe ya manuia sanga ya le ai sai to lau ma tango fie mo pe ya mis por tanto o pe pese ya pa ma losiai au ngi umor kwa me fio so ha go i ka ko pese pa por ai pa si sira ku mlenganga pa lo ke le ngora mor ka ingo ka ko pese i le poka ya ka ko manolo e anga ko manolo la ka ko pese ai ke fa ka ko pese la solulu mala spraile e ava le manga le la manolo mo i anga le king's birthday ka ya e na ka ko manolo ingo wa po le ngora mor ka ingo ka ko pese asi fai ka ko pese la solulu mala spare mala nganga fa no ya to mulia tu fa tai lo lo le o pese na ani ma tu pa ula ya ma no fai ma ro le u to mau ya me so ma no pa amsio na yo tanto ma tu pa nganga ta lo tau ma mai ile so mlanga tu i Samoa ya wa fo i a we to fo lo fono to ina mo fa wina wa i tono kolisi pa vai fe au i kana na fo Amerika Samoa ia pe la bo upo e masani ai o manuia tātou te ai o lua mātua pa le nganga sunga to ina mātanga pa le ngama tu ia o manuia fo i tātou toe feilo ai ai pe mai le upo Yesu tau tai loba Ita, ita, ipe.
Let
Se po mahani o le PIPC mai o tara lo nei Samoa. Taimi tole mai lua viru te ona tāne o nei tūlahe ono. Sa more tonu pene le wā tāpena. Mai sunga le papengai kai a pāiwa ala lua. Mai le kane sia me tisi mai pāpukura. Si mai alau pāponga Samoa. Ia mo e whatara whantu le. Pa ia mana malu o sio tātu tunu o lo. Mau mai ia whasalonga le nei tūla fiafi. Te tonu foi ua ngasi atu le la i lono no fonga mau. Ia no ua mai a ia la wasinga uma. Mai sio tapo inga masau ninga o le taimi mo vai. Ma le mara malama ua mou mali atu. Ia au lo wha o wina pia. Ia tapo inga masau ninga. Pe fo na tātu fisira wha iai. I lunga o le ea. Ia i le nei foi vaenga o le fiafi whaatano whantua le ngang whaaloalo. I lau whaafonga mai sa mo ia. Pe foi una whaatano foi le. Le au no lo tu le fo le nei tu la fiafi. Ia fionga taito ia. Ine ai o sa ama whaikata whaelenga nu ia. Ona ta utua le ai. Whaatala whaatu lau sunga le lia wau. Ia i tu rango le nei fiafi. Ia e pe ona ia i tu finga ma whauino ngā ruenga matiute. Ia pe ona tātu pale whenga iai. Ia ele nei tu la fiafi. Ia e tu mai utu whina ngalo mo tātu wha moi moi. Ia si u tātu tāpu ia tu ilo tātu tua. Lei no vivi i antu i le lii. Ma ia whai pesenga mi lau suafa lea siri e se. Ia tau ngatu i le tai au lo walofa. Ia tau watu fo i le polo wha maoni. Le lii e matua siri lava mea ua e whaia. E le loto lava o manatu. O le tangata valea na te leiloa. Ma le vale na te lea langona ila le nei mea. Si u tātu te talo. Lo mātou utua pa iai. O mātou iai i tulango le nea fiafi tāpua inga. Ia e le nei ofisa whaasara lau. Ia e whaafitai ia i lo wanga le lei. Maua le avanoa e mātou te mafutai. Ia e peona mātou iai nei mai le tero lava singa le nei aso. Ia e mātou te whanau na watu i ante oe. I so se mea e mātou te whai. Ma tāpena ia e whaalango lango a i le fitosone mai o nganga pa ia. O la mātou talo fore na fia mai a nganga pa ia. So soani ma tau tolo ina. Mātou i tūlanga o le tāpua inga le nei tūlanga fiafi a mata mai ume o malam. E mawhasiri nai perevi inga oi lo mātou utua. Ke riso lo mātou wale ima le whaolo ua mātou tālo tuai. Amen. Na tātou tāpua i atu i nei tua le pese o saunia. Mo i tātou. It's
Ki o tātou tapu i atu le tua e ala i talo. Tātou te talo. Lo mātou o tua pa ia e. Le tua le tamā le alo ma le nganga pa ia. O e lava o le alefa ma le o meka o mea uma o lo mātou ola. Wai a mata mea uma i anti oe. Whapena foi o nei uatu. So se fuafuanga i anti oe lo mātou tua. O mātou iai le nei tūla fiafi. O wa ia le ngase o le. Ngase atu le lai lo no fonga mau. E whamanatu mo i mātou. Ia ua mātou savalia le pong sa o le nei po. Ai tua manatu a le lolo o le malamalama u mou mali antu. Ta la vasi e lau whanau. I lea whare lotu ma lea whare lotu. I lea e kalesia ma lea e kalesia. Mātou tapua i ati oelo mātou tua pe o la mātou masani ai. I e whaafteitele i lo wang le lei whaataunu i nai i fuafuanga ma wha moi moi uma ia e pe o na mātou iai fo ele nei tu la fiafi e te tununga sa solonga manuia ia fuafuanga uma o lavasinga o mai maisi o tapua inga ma sa uninga pe o na sa whenga iai. Ia le malamalama o mou mali antu. Ia tu atu o ia me malau. O lo ta auto ai le lofa anga le lei ma le lofa wha o wina oe lo mātou tua. Ia ua wha o wina ai a mātou fuanga malawasinga o mai peo na mātou iai. Ia le nganga whaaftei pia i ati oe lo mātou tua le soifua ma le ola. Ma le malosi e wai foa i mo i mātou. E le ngata fo i lea o awa no le lei. Ia ua e tape nai nai mātou e ala i a mātou maftanga le ngata i tonu a inga. Ia e meisi ai e kane siama ia e peo na mātou ngālulue au o nā i ate oe no mātou tua. Whapena fo li telo ni se o tiu te mawhi au tau ave ia e pefo na iaia na mātou maftanga ma lau o ona nei i le nei ofisa whaasara lau. Tal tonu fo o lo whapena li telo ni si o ofisa whaasara lau o lo ngālulue ai li telo ni si o tamali o alo fo i mawhanau si o mātou o tunu. Ia leitu ma lentu o le kelope. Ia e whafta ia i lo wanga lei ono wai whaonga ina i mātou mai se o mea alofa mataleni wai tufa mai ina i mātou whaonga ina a walantu aina mātou o nanga i ate oero mātou kutua i so se whi au ma so se ngā luenga ina i mātou whaia ma manatua ia vi i ai oero mātou kutua aile o mātou o lau whanau ia whafta i tele whafta i lau tala le lei ma le kare sia pe o nā launga ina ia ele nei fo i aso e mai se o le aso a mātou le nei fo i umasina Wau lia la mātou whai ngā malanga whare tupsanga. Ia e whafta ia i so swani lo wanganga pa ia le li ie. Ia mai se o le launga ino lo whina ngalo. O mātou loa mamauti noa. E so se temi mātou te tana loa ma whaasoa ai. Ia e mātou te whaalangolango ai le so swani mai. O lo wanganga pa ia. Ia e manuia ma taunu le lei ai. E so se fuufuanga e mātou te whaia. Ia le ngata fo i lea. Mea lau i kalesia ma le tana le mo mātou nu o mātou te mafutai ma ngā lulu ai ia i molo whina ngā lo le li ie i e whaafitai o wala o whisota inga mai se fo awa no ua maua i mātou whaatuputele i nai ma tāpena i nā tiri ei mātou ina ia vea i mātou ma tangata au ngā i ate oelo mātou utua e ala i se mea ma se ngā luenga o mwhai o na mātou whaia ia i leo langa ma le soi fuanga nei talafo i matu i nātua mātou mawhtanga i tonu a inga nai mātua mātua le li ie ia le ngona fo i le nganga whaafitai, mātou te loa ma mauti noa ia e tau sa i ni malosi mai le aso i le aso, mai se lava i mawhitianga o ngā se ngase o le tino, loa awhiai i nā tau, ni ngata fo i lea o le mawhitanga ma whanau tutonu ainga, ia mātou te loa fo nisi o neo awanoa le lei, e tāpenati le i mātou, ina ia mātou no nofo ma mafuta i le whiarufani, o lo whina ngalo morina, mo i mātou so se mea mātou te iai, ia whaafitai fo i au nanga, ia ma ai mai se ua ngā mātou ngā rulu ai i so se whata whaita au langa i ala i tala lei mai se foi o tiu te tau ave i so se matanga luenga e wai whiwhiria ma whaonga ai nai mātou e ala lo mātou wala wina e mātou te ngā rulu ai i se mawhai o na mātou whaia ia e whaalangolango i le mana o lo wanganga pa i e fsota i mai ma fsoso ni mai mo i mātou ina i mautinoa ia le lei ma manuia so se fuafanga ma so se ngā luenga ia e mātou te whaia. Aftai fo i lau tusipa ia, i o mātou whaita uina pēr, ma o uina pēr, manu mātou taltununga, ma le mautinoa, ia e le mawhaia na mātou wha matala ina le winga o lo whinangalo, ia mo i mātou, pitai wa vea ia
a mātou whaasoa matala noanga, ia ua whatupu ai lo mātou talunga, me se fo lo mātou maramana maanga, ia wala lo ngā lue ai le li ia mo i mātou, ia me se ai o wala, mātou te ngā lue, au na atu ai i anti oi lo mātou utua, mātou te whaaftai fo, le li ia, mātou te loa, ia e le solonga le leia so uma, e sa mātou o nanga ma se me whai o na mātou whai, ia i teimi ua mātou whaatamala ai, ia i tulanga tiu te mawhai volo mātou wala wina, ia e whaaftai lava, mātou te loa ma mauti noa nisi o teimi tā ua, ma whai o na e fso tai, ma wala mai e lau fso soani, ina i mātou ngā lulue ma le mauti noa, ia e le lava no mātou loa, whaatangata i tāpe nai se wha mo se vanga na, i o mātou wa ia e mawhisiri atu lo nganga pa i e fso soani mai, ia mo i mātou, e le li ie, ia mātou te whaaftai fōi, ia ono tulanga o mafutanga pe ona mātou mafutantu ai, le ngata i tutonu o mātou ainga, o kare sia whapena fōi, ia i nisi fōi o tangata ese nanu manangana, whaonga aina, ia mātou te loa nisi au teimi au ngā, mo i mātou whatupuinai lo mātou lumana i le lei, i le vai atu le loa le lumana, ia e mātou te au inari te lo nisi o mea tā ua, e au ngā mo i mātou, ia e maise o le vai atu ma, sapena ina atiri o i mātou, ina i soifua maola le tangata le rolangi ma le soifua nei, ma i eiloa, o e au le tupu anga o mea le lei uma, o le olanga ma le soifua nei, e le li e, o mātou i le nei tu la fiafi, ma le mautinoa, ia i te le au mātou se manga sala le vāwhenga i e ma oelo mātou utua, o mātou vala uantu le nganga maulalo ma le whaalolo lava whaamulmol, se i e whaamama, se i e whaamama ngalo i mātou, tala fo e matu ina atu ia, tiutema, whaiva ua e stofi mwala wina i mātou te ngā lulu ai, ia whai wale atu o tōna whai, ona olo mātou whātamala, a meise fo o nisi o taimi ua whaonga ina olo mātou loa whātangata, a ua ngalo ai olo mātou aia i ati o olo mātou utua, e maua mai elo mātou so soani, ia ua mātou vala o fo i anti oe, whaamole mole, whaamamama, whaamangalo i mātou, ai whaonga ina, o mātou fsea inga ma whaale tonu lo langa ma le soi fonga nei, i tā pēnā tiri ai mātou, i whi au mga luenga o e tofi mwala wina i mātou te ngā lulu ai, le ngata i tutonu ainga o le sosa i e te maisi ai o lau i kāresia, au mātou ngā lulu e pēr, ia mo oelo mātou utua le lie, i o mātou wala au i au whamunianga, i ei nai o mātou mātua le lie, talo nei e whafua loa le soifua le ola ma le malosi, maua fo i lai tōni mawhtanga wāwala lata ma oelo mātou utua, ia e maisi au taimi whainga tālo langa i lui tawina ai le soifua ma le ola, mātou te vala uai i a te oele le ie, whaamole mole, se ia e soani ma i e angale lei, ia ma whaawina pēr le soifua le lei, ma le malosi mai le aso i le aso, ia o le vi ngai fo i a te oelo mātou utua, tu ina fo i a te oelo mātou e kāresia ma unutulo mātou ngā lulu ai, ia i ele tamau ainga mai a te oe whaatino ai so se fufuanga, aluanu ma mai o whaamoimoina i mātou, ia e whaonga ina ai i mātou ma ngā lunga whai, ia e o nai ma ngā mo oelo mātou utua, talo fo e mitu ina atu i a te oe, i ofisa whaasala lau e peo na mātou fise doa ma i tulango le nei fo i a fiafi le nei ala leo, ia le li ie, tu ina atu i a te oe e umolo o ngā lulu e mese lobo auna, taitu le nei tu la fiafi, i le ngata ina maua le soifua le lei ma le malo si whare tino, ia e whapena fo i nei tu whale nganga, o le mawhau e tāpena i tiuti ma whaiva, o le vala uina, ia e peo na ngā lue ai i le nei ofisa whaasala lau whapena fo, e to te reo nisi o alama whanaulo o ngā lue, e so stafo le laulangi, ia ilo mana fiso sani mo i lantou, whaitino i tiuti ma whaiva, ia ue vala uina i ngā lue ai, tu ina fo i ante o alama whanau si o mātu, tupulanga televou, i so stafo le laulangi, o lo au ma waima, whauina ai a tulanga, o le sa iliringa, sa iliringa malosi, sa iliringa fo ele o le laulangi nei, ia le li ie, mātu te loe manuia so se fuafuanga, whamoe moina, ia le so sani mai o lo mātu utua, mo i lantu umalava, anga le leina i o mātu ainga, le vāo mātu ma whanau, le ngata fo i lea, o le vā mafuta atu i mātou, i so se tasi nei, i maua i mātou, le nganga, o le alo lofa, ai mai se fo le nofo whialo fani, ia e peona e o ina mai whina ngaloai, mo i mātou so se mea mātou ti iai, te mi ona whaita wine leo lo tuspa ia, sa ngā oa o mo i mātou, ina ia whai ona mātou tala noa, e lo whina ngalo, ia e peona tu sia ma i mo i mātou, tala foi, mo au wha amanu ianga le li ia,
i au na ngā lue, i le whatiwhaitaulanga, ma le whatiwhaitaulanga, i o e kare sia fo i ma, i o mātou ngā lulua i mo oe, i a whatupuina, le sira fia o le loto fo i, nau ina i a mātou ngā lulua e whao ngaina aso lo mātou ora, au na ma i a vi i ai oe lo mātou tua, i o na mātou talo na nā, i se taimi o la alango ino lo whina ngalu, i wha mole mole i sanga o a wha mana mana mātini, i a mo i mātou, o la mātou talo lea, wha mole se i e talia mai wha funga ina mai, so a whakiriso lo mātou ali i mo le mātou wha ola, ua mātou wala au ma te talo atuai. Amen. Wha uina le tātou, tāpo inga le pesi o saundia mo i tātou. Oh
Ole, tusi fi whaongai na nei tuna fiafi. A wana tuai se wha. So, mamai le evangelia tusi a Ioane. O lona mata au pe sifuru mal fitu. O te whaitawina mai whai upe lua sifuru. Ia se ia wha uma nenei vaenga o le mata upu lea. Ioane evangelia o lona mata upu sifuru mal fitu. Ia amata whaitau mai le whai upe lua sifuru se ia wha uma. O le whaitawina o le tuspa ia. E le whaapito la utatalo mo i lantou nei. A o i lantou fo i oe whaatuatua i antea. Ono la lantou upu. Ina ia tasi i lantou uma. Whaapei o oe le tamā o tutonu i antea. O au fo i o tutonu i ante oe. Ia tasi i lantou tutonu i ante i tā ua. Ina ia tutonu le larolangi wa e awina mai a. O le mamalu fo i wa e foa i mai i antea. Wa ofa i ante i lantou. Ina ia tasi o i lantou. Whaapei o i tā ua ua tasi. O au o i tutonu i ante i lantou. O e fo i o i tutonu i ante au. Ina ia wha ate o to ina i lantou ia tasi. Ina ia iloa i fo i le larolangi. Ina e awina mai au. Ma ia lofa mai i ante i lantou. Whaapei o na ia lofa mai i ante au. Lo utamai. O lo loto le nei. I ante i lantou. Wa e fo ina mai i ante au. Ina ia lantou whaatasi mau i le mea o te iai. Ina ia lantou wa ia lo mamalu na e fo ina mai i ante au. Wa e alofa mai i ante au. A ole i whaawaina le larolangi. Le tamāmia tō nue. E le iloa oe le larolangi. A o au. Ua au iloa oe. Wa iloa fo ia i lantou nei wa e awina mai au. Wa o wha iloa atu fo ilo swafa i ante i lantou. Ole a o wha iloa atu fo i. Ina ia i te tonu i ante i lantou le alofa. Ua e alofa mai ai i ante au. Wa o fo i o i te tonu i ante i lantou. Whamaninu whaamala malama i le ngang pa ia upu ia e pe ona whaitawina ia mo i tanto ma ia tumau i ante i ole vi inga o le whamanu mo le whanetanga o nei maso malama e whaavau lava. Amen. Na tātou toi pese le vi inga ia o sauni ia mo i tanto. Si o tātou talo. Anganga pa iai. O mātou wala o nei i ante oi. Fio mai a se e launga ina se upu
o le tala lei mo i mātou. Tala ina o lātou whina ngalo o mātou langona whaal tangata. Ina ia langona ifo i mātou te tonu o mātou loto. Le winga o lo whetalai mai mo i mātou. O Yesu Kiriso lo mātou li i mo lo mātou whaola. Awa lātou e la mātou te tala. Amen. O le launga o swafal tamale alo ma le nganga pa ia. O lo tantu o malanga whaasosolo pia i le vai tauri nei o le eseta. Ma o le eseta lo na fitu le nei o tantu i aima whaamana tuina. Ka lena le kalisia. Kerisiano le laulolangi. Whatasia ma le evangalia Ioane lea e pe ona whaitauina. E nai whai upu nei e pe ona whaitauina. Lo whai lo mai ai nisi o toi upu tau mawai. A Yesu i lona au so. Whatasia e mata i ala e tāpena i lanto i le misiona. Ai maisi o lea saina o whita ma whaingata o lo lanto wala awina i le tala le lei. O le matua lao le launga e maua le whai upu se vaenga le whai upu e luas fultasi o le tusi le pe o na whai tawina i upu ma whaupunga nei o te fia whaongaina. Ina i tasi i lanto uma whapei o na tasi foi i tā ua. So that they may all be one as you and I are one. O le sini po o le autu o te fia whaongaina ia e ta ia laise whaasoa atu le nei tu la fia whapea. Ia tuli matai, le ola mafuta le lei, e te tonu o tātou ese esenga. Finding unity within our diversity. Ia tuli matai le ola mafuta le lei, e te tonu o tātou fe ese esenga. Ua o fatuina al whaapunga lea, e tau whaamatala le winga le talo lea Yesu, pe ona sa whaitawina. Le talo o whaingoina, o le talo wha leo ma moia Yesu. E wha malosi e lona au so o ngā luenga whaawawina o le talo le lei, o le a whenga iai ma ilanto. I se isi whaapunga. E ma whai ono o tuina i se whaapunga e whaapea. O le ma vaenga tu ua lea. A Yesu mo lona au so. Jesus' last discourse for his disciples. Atonu le fau le whaapunga le nei lau whaafonga mai. A wao le whaapunga fo le nei. Lea sa whaonga aina le tamaita i sa vea ma pale mia o Samoa se tasi. Ona saunoanga po le nalaunga le pale meni. E taimi a manta o le nofo inga po le paya inga. Lea fato a whaamuta ina i le vai aso mo vai atu. Nesa saunua ia le fionga le sa whaapito ma whapea mai. E a mana tua le ma vaenga tu ua le pale meni. Ma le atu nuu nei. Mai e fōringa o se whatatau po se formula o se fua whatatau. E au i suiwhai pule le mauta o na tau sisia. O le mānaia i o le nei whaupunga. I le whaalongolongo ma se mai tau atu. O se whaupunga sa ia lui tawina ai. Suiwhai pule o le parlemene o Samoa. I o lātou tiuta tau ave whaaparlemene. E so se taimi e tala noa ma whaasoa ai. Ai maise ni mata upu a noa mana taua. Olo o tala noa ina. Ai wani. Wa ese mea ia ututupu mai. Ua ta ape i fe ese inga. O te manatu le winga fo i lea o te talo lea Yesu. Lea wa vea ma le soni whaita wina o le nea fiafi. Mai ni tusi whaita waso. Ma ua mana tu aise tasi o tu ao le nei ainga. Ma sani au na saunoa ma whetela i upu nei. O le tasi ma le tasi, o lana tali o le tasi. O lana whaato whala inga. Wha mafa matika e whautua ina aise o mātou ainga. I ona fuafuanga. Alual mo mawanga i antu le lumana. O le ata antoa fo le nao le talo lea Yesu.
lea o lo whaasoa antu ai. O lo na formula po o lo na fua whaatitau fo i lea. O le tasi ma le tasi, o le tali o le tasi. O le fua amata fo i lea o le talo i Yesu. Lea o lo whapea mai, o maa ua ma le tamaa, e tasi lava i maa ua. Ia pe whapea foi, o le tamaa ma le antali, e tasi lava i la ua. Ai, i whaawabina pe o le talo lea Yesu. O lo whaailoa Yesu, le fua wha mafe matika fau. Ia po se new math. Lea ua whaapopo ia Yesu, ma leisi whai numera. I le fua whaatatau po le formula lea. Ma utulai mai ai le fua lea i le tasi, whaapopo le tasi, whaapopo ma leisi tasi. Ai o lona tali lava. O le tasi. Ioi. 1 plus 1 plus 1 equals 1. O le fua fau la le na. O le ua whaapopo i le tasi. Ai o tātou le na. O oe le na maa, le ua whaapopo i le fua le. O no minga, ia tasi le alofa. Ia tasi le whialofani. Ia tasi le whaamoe moe. Ia tasi le whiavatai. Ia tasi mea umana. O le fua fau le na. Po le formula fau le na. O lo leo lo fetala ia Yesu mo i tātou. Ina ia tasi i tātou i mea uma. E pei fu ona tasi le tamama le antali. Lea e pei ona tātou whaitawin. Samoa, walau whaafonga mai le ne FVF. O le mawaianga tu ua le na Yesu. Wao fia ai ma tātou. E ma whai ona whaitawina whatasi. Wa o mawau whau. O le aso mua nei o le masino iu. Le o tātou ia. Ma o se tasi o aso whaitawina lo tātou o tunu. E pe ona whamana tuina i lea tausanga, ma lea tausanga, ma lea tausanga. Lea fo o tātou ia. Ile nei tu lafia. Ia po le aso. O loro winga. E au fo i matale whea ngai. Ia ona a whea i se upu. Ma se manatu. Ili whaaso atu le nei tu lafia. I se awala e mawhai ona wha amatala ina. Mai leo koe po se lilo. Ili sila fia malu tātou i loa. Ai mai seo i tātou o lo alala mau ia tunu i fafo. Whalongo atu seo tātou tunu. Ma mea o tupu ai. O whata ape le pāne mene. Ai leo se ta ape se tūlanga file mu. Ele ai. Ai sea. Ua ta ape ife ese inga. Ua whaitau ese tutuila ma ape. E pei fo i o ia upor muanga. Lea muangana. Mo kau ave ale sa o kanga kaia. Mo tau ave le lei o tangata lawa ia. Ai ngalo ai. Nea tunu antua. E tei me whainga tai ona tātou i loa. Fōlinga le lei o leo langa. Ina mata uputana noa. Ai mai se o ni fuafuang whai. Ai mai se pēr whai o tātou wola ma mafuta. I o tātou whi ese ai. Ao ni tupu mei. Ona le ese leo tātou ma li tuunga fo i leo whaingo ino le red race. Ia po li tuunga i sumu tulou. I lau whaafunga mai. O le masani e le manu lea. A whai e tuu tu tonu se pāwai. E le malo lo i kami uma. O le taimi mea tuu ai tu tonu le pāwai, ama ka longa moe. Ka moe nesi tu kau i le lesi piko le pāwai, ka moe ma lesi ku pa penao na pā. Penao na walea. Alu i o, sau i, alu i o, sau i. Whaaka milo pia. I tu tonu le pāne. Te i o ina uma le malosi. Ua ngase, ma se malosi o tutoe. E whaatino ai le mea lea. Ua alu uma le taima lono malosi le whai o lea mea. Whaato a uma pe a whai ua ngase. Ona tā oto lawa lea. Ua le iloa se mea e whai. Ua uma le malosi. Ua le iloa se mea e whai. Le iloa fo se mea tau nuu iai.
Le ai se taunu unga le nei. Sa mo malau whaafonga mai le nei tūna fiafi. O le ata moni le nā. E taunu ia se ainga. O se e kālesia. O se whai ngā malo. Pe a whai e soifua maola. Ona tangata ma mafuta fe ese inga. Wa ngase mea uma. Wa le ai se taunu unga le lei. I le mafua anga la mene tasi. Soifua maola i fe ese inga. O le tūlanga fo i lea pe ona mai tawina. E fe mai le ta yala o le nei fiafi. Ia tūli matai le ola mafuta le lei. E te tonu o tātou fe ese inga. Finding unity within our diversity. E eila ngā upu wha Samoa e whaatatau tā ngā pea, tā ngā tataupu, tā ngā pea tulo. Wha pea, e ele ako hui le masani ali tufunga. O lona ngō le tutuma. O le tutuma e momoe whaatasi. O se whaapunga e a fua mai pea whai, e sa huni se ngālwe. Ali tufunga. A o le pōle o le a sa huni e mo le tai au ma le so fōu. Whaatino e le whaamoe moe. O ngā whaamoe uma lea. O mea whai ngālwe ngā ia e te tonu o le ato lea. O le tala whaana mua e mafu ai le fuafanga lea. Ina ia i loa e leisi mea whai ngālwe ngā. Leisi mea whai ngālwe ngā. Ina ia malama leisi mea whai ngālwe ngā. Ina matawha ioi leisi mea whai ngālwe. Mea whai ngālwe. Ia i loa fo ia leisi mea whai ngālwe ngā. Le tāua. E mafu ai o na whao ngā le tufunga. A o le tai au le aso so ai whaatino e ngālwe. O ngā kau whai ngālulu e whakasi lea. O mea whai ngālwe ngā umai. Ma le whaamoe moe tūtasi. Ina ia manuia le whaamoe moe. Tā pena. Ma whaataunu se taunu unga le lei. O le tutuma. Na moe whaatasi. Sa mo le whaafunga mai. Pele o le fo e leo le whaafita uri o tūlai mai. O le tō wha lu alma mao. Ma le wha au tau tanga lo loto. O tū maanga maasania. Ale atunu. E tā pena le loto i whale o so se wha moe moe. E tō a whimali ai se fuafuanga. Ma se wha moe moe. Ina ia hi ule lei. Ma ia hi umanuia. Ia upu e maasania i le wha fonga. Ia whelafolo fo inga ti tonu o mao te fono. Masani o sa noa i eusu fono e whapea. E ta alo haka maa le usu. Io e sa o le lei. Sa o le lei. Le nei wha upunga. Ai wane. Ua ta whea le tau ofe. Pe o isi e upu o le anu alanganu. E le mativa le atunu i upu mwha upunga o aso matami wha pene. Ai mai se o whai ngā whaiwe o le ngā taifare. O leo te manitua se tasi o i wha upunga e wha pea. A whai wa nefu tai. I ala lafo malu le lama. Ai se isanga iane ai o le tai. A wā se manuia o le nu. O le kalesia. Ai mai se ai o ngase a malo. E pe ona a afiasi o tātou tunu le ne fo i vantau. O le autu o se talano atu le ne afiafi. E pe ona tā ua i lunga. I a turi matai. Le ola mafuta whaatasi tutonu o tātou SSN. O le fisiri o te fia talanoa ma wha aua waile a whaaso atu le nei tula afiafi e whape. E whape whea ona whaile mea. How can we find unity in the midst of our diversity? O nai manatu pupu nei, o te fia whaasoa atu e mua, i a tātou tutupu i le ola kerisiano. May we grow as Christians. E le toi tau whaamatala ina le nei mea taua o le kerisiano.
Awa o tātou umalava o tangata kerisiano. O Samoa fo. O le atunu o kerisiano. E whaavai ona ta iala. Ia po onga principles. Ia o onga te kerisiano. Ma o le tua o mautinoa. E le se whaafita aule le avea ma kerisiano. Ine ai. Ai o le whaafita aule. Pe o whaape whea ona e so i fua ma o wala. O oe maa ua le tangata kerisiano. O le whaafika aule ke le anga. O ngai karuai. E se umatanto. E tele na unau mau o lo whaamtali nai le mea tau o le kerisiano e peore nei. Mai a se tasi o tangata tūstara. Ok, o tangata kerisiano umai le lei. Se ia o ina wha oso ina. Ma ave ai ma tangata le lei. O lisi mau o lo whapea mai. O le avea ma tangata kerisiano kai pe ia le polo kapi fo le tulou. A kiki runga fo le pa ui fo le fiki solo ilalo. E le loa ma mauti loa me fiti ai. Au whaafonga ai le ne fiafi. O nisi na o mau o tala noa ai le larorangi. E winga ia i tātou o tangata kerisiano. E tasi ale upo e whaamatala ai le tuspa ia antoa. Mai lava ke nese se ia o le whaaling. E tasi foi le upo e whaamatala ina ai le talitonunga kerisiano. O le upo lea uti tala noa iai. O le alofa. E so o tai le lei ai mea uma. Paua leo le upo e mawhai ona so o tai ai lea tangata, i lea tangata. I lea atunu, o whai ngā malo, o ainga. Whapenafo i e kānesia. O nufta am whai leo ni tātou aia fōlinga le lei o leo lang. O na paua leo le upo e mawhai ona so whatsi ai mea uma le fofuanga. O le alofa. O le pau leo le upu na te whaamatala ina le tangata kerisiano. O nisi fo i o toi upu o saunuanga leo le kakalo Iesu. Ina ia te o tou le alofa. Ia whaapea ona e alofa mai. Nau whaafongai le nei tula fiafi. O lo manino le se tasi o onga mata te tele Iesu o lo whapea mai. E loa le lo langi o so o tō. Pe a whai tau te whea alafani. O te tasi lea o mawainga tausi. Po mawainga tuua o le tala le lei. Ia so i fua maola i le whea alafani. Launga ta sia ma fisota i ai mea umanei. A po mai la la fau li riu ia leisi. Tu o la la fau. Aita mai alofa iai. Anga leanga mai, anga le lei iai. A leanga mai, ia le lei iai. O nisi au po lo whaamatala ai na mawainga tuua, po lo mawainga tausia so o tangata kerisiano. E ese lo se tia uana. Ona le whaamau ni lo leo lo tātou kerisiano. O se tasi le nao whaamalo si o le nea fiafi. Na o le alofa na te ave i tanto. Ma moli mawina ai tanto. Ma wa ai fōlinga le lei o leo lau. Na ia tātou tutupu maola o tātou o tangata kerisiano. Lua, i tātou tutupu maola whātasi o se ainga tasi a kirisu. May we grow together as a family in Christ. O se tasi nei o mea mena o mia. E le ngata ina i tātou tutupu maola o tangata kerisiano, a i tātou tutupu maola whātasi o se ainga i hake risu. O upu masani i le whalo. I tala noanga mawhitu whai. O Samoa o le ainga. Yeah. Moni mawhamani. O Samoa o le ainga. O lono winga e tasi le whatisino manga. E tasi le anganu. E tasi le ngangana. E tasi fo i le tautulunga i le antua. O le atua le nā. O leo lo whaavai ai. Whaavai ai lo tātua tunu o Samoa. O le fisiri.
Whapewhia na tātou tū mau I mea ia. Whapewhia na tātou tausia mea nei. Ia ta ilo so whina ngalo. A whai mai se tasi o sau noanga, J.F. Kennedy, o se tasi o tau ta ilawi loa le laulang. E siri o na malosi mea e tu whaatisi ai tātou. Nei lo mea e whi SSA ai tātou, whi SSA ina I tātou. What brings us together is stronger than what pulls us apart. O hamea. O hamea ia tā ua le nei whaupunga. Pe a tātou tala noa. Ilo tātou atunu. O lenga nu. Culture. O lenga ngana. Language. Malo tātou taltanunga I lentua. Faith. Ma ngai ai o ngai. Ma na ia fo ia wha malosi o le nei teitai. E sida na malosi mea tu whata si ai tātou. Nei lo mea e wha SSA nai tātou. Au mea la ia pakingo mo kākou. Olo tātou whasino manga lea. O le anga nu. O le ngangana. Malo tātou taltanunga I lentua. Olo whaavai ai lo tātou mano. E misi lo mea ia. Ia kākou olo le whawhita au le lea pe o na wa ia mamoli mawina I asu nei. I le mana nei. Ia whi whaalo aloa. Respect each other. Tasi nene o mea tāua tele. Na o mea so se mawhtanga I tutonu ainga. O nu malala whanga. O e kanesia. Mai se ai o whainga manu. Ia so I fua. Ma futa mangalu lue. E te whiawa tai. E kaua uma kākou I le whinangalo ne tua. Ma le awala na whai ai tātou le tua. E leisi tangata e whale tonu o le fofuanga. E tutusa tangata uma. E tā ua fo tangata uma. Ai ngā whawhika auri mea ia. Kasi ngi o whawhika auri. O lo talepe ina I mawhtanga. Ni tātou mawhtanga yasu nei. Tonu ainga. I le vāo tamamati nā. O mātua mawhanau. Tonu whalapu tonga nuu lotu. Po I kālesia. E mai si o mawhtanga whale malo. Wale ai se whawhatai. Wale iloa le istangata le tāua o le istangata. A ua whai alka ngakai. Mana tua le tala le whaatafura ino le olo papeno. Na mafua. Ona ua manatu I whalawa le tangata ia. Wa sili ia ilo mea umalawa. E o lava fōi I le tua na whai o ia. Ai o se kala e malamana. O le amatanga ai o mea umal fōfuanga e peo. E pei fōi o tātou. Tasi ringa ngana. Tasi ringa nu. Ma le atua na whaia mea umalawa. Ai na leanga ma whaatafuna ina ia mea uma. O le manatu fia sili. Ma le wha sili au pule e masi ai. O sa sopo I lentua. Ia o tātou ilo umale tau nuunga na o iai. Ua whaata ape mea umalawa. Ua le haise so o tangale nei. Ua le iloa le isi tangata le tua oi. O ia ma le isi tangata. Ai mai se ua le iloa le tangata. Le vātua oi ma le tua na whai oi. E masani no ufa alonga ma wa ai se whaupunga lea. Sa uva ai las whareile en sa uva ai o i se whaupunga fo i lea. Ua ua le vai o sina. Sa uva ai les whareile en vai atunei I whamalama o sta vale I kua fo I lea o lai display e whaupunga lea. Ai le ngata fo I lea. E kere fo I sika vale ua vai ai. Whamalama fo I lea I tua ao. Sa uva whalongolonga fo I le launga aki e pukpō le so. Anga pō. Sa auto eva ai e fo I le whaupunga le. O amai o se whautuanga. Wa ai ne ili ua le vai o sina. E tala lasi ia ngei kala e fo I tala u te iloa. E au te fia whasoa atua le netula fia e whinangalo maali li. A whai e ese kala le o wakua. Iang pau al tala u le u te iloa.
ai o le whaupunga nei, e masani e atala noanga ma fitu whainga. Ia e peo na uta ua. Ua liu le vai o sina. O le whaupunga nei o se tala whaana mua. E whapea. O sina whatunua o le ingol tamaita i taua loa tele o le nuu lea o whasilota i aso ana mua. Ai o whaiva o le nuu lea o le upenga o lona ingoa o le tatafa. Ai o ia e whangota ina o le whai. E whapele tala ua o le tasi aso ua alu le whaiva o le umanga ma ua hae tele le ia ua maua. Tele te mao ainga o ia ua maua. I ona whaasoa lea. O le mea utupu. Ua ngalo le whaasoa se ia ma le tamaita i o le nuu. Ua le fia le tamaita. On saulo nea ma whapea atu. O le vaitafe sa tafe i o lau whanua. O le ali liu ma tafe a ngai. E le isi i tū. Se ia o le sami. O le manuia wa le iloa. Ona ua whaatamala. A o ini tupu mea ia. Ona tātou wa ailo lea i mea ia mo tupu mai i asu nei. Samoa e. Iwa nao se tua lalo. Ma se tau le mau i lau whaafonga mai. Ai ina nei sala senga ngana ona whaamalu atua i lea. Ma so atu vai malu i puenga i lau whaafonga mai. Ai o tātou la unga na. I ele nei tu la fiafi. Angane le mai nei tua. Whaamala malama i tō whina ngalo mo tātou whaamoe. Le tāu o nei upu. E pe ona whaita wina ma tātou whaasoa ai i nei tu la fiafi. Mai le mauti noa. O le fisoso ni mailo e nganga pa ia mo i tātou. Le am whaiona malama mai le winga moni o lono whina ngalo. Ia e pe ona au mai tu sia ma whaita wina mo i tātou. Ia le nei tu la fiafi. Ia manuia le nei fiafi e mese fo ia o le weekend malo lo e le aso antai au. Ia le anga le lei o le tua le tu soi fua ma so mātou wala. E au li ai. Ia mese fo onisi o fuafuanga o whaatawina. Na ia mauti noa ia saunga le mu i tātou. I so se mea e tātou te ia. Ono le suafo Yesu. Amen. Whai ulu tātou tāpua inga le pese o saunia ia mo i tātou. Fino
Le li elo mātou ngutua. Io se ngalo whatau wa ale o tā pena ma saudi ele nei tū la fiafi. I ma le wha moe moe. Ia a lango tia ai mātou umalawa mso ta iai. E tūlanga o saudi ngā whaasalalawina. I le ngata i le malamalamo mō mali atu. Whapena fo le nei tū la fiafi. Ia whaaftai tele lo so ni mai ala ilo nganga pa ia. I le li e. Mātou wala o fo ia wha weise upu o wha ngai no male le tāl whea ngai lau. Whaafunga anga. Ia masinga ngana fo o le tauta mali i le whaafunga mai si o mātou tunu. Ia mātou te loa ma mauti noa e pei fo upu se whamalo si le nei tū la fiafi. Ia so tanga le lei mātou aone a vea mātou fia se inga. Ia maawala e le whaatuma winai lo mātou nofo le lei ma le nofo whalafani. Mātou te lo o lo fina ngaro le nāmo i mātou. O mātou wala awatu ia. Lo atu i atu onisi o fuafuanga to toi le nei tū la fiafi e masi o taimi. Ia o le a mātou ta oto mamoe i le nei po. Ia tā pena masaunia se malo si whaafuwina mo i mātou. Au li ai le aso a tae amoni se o fuafuanga. Ia pe ona whaamoemoina. Whaamanuia au whaafunga mai. Se o mātou tunu ule nei tū la fiafi. Ia whaamanuia fo i lau ono nei. Whengai matiute mga luenga whaauwina. Ma ora so i fua lei o le malo si whaalitino. Ia me se ai o le mawhau mo le so i fua whaalenga. Ia e tā pena atiri ai o ia me se o vaenga o tutoi. Ia o porokalame o le nei tū la fiafi. Ia mai e tu mau i mātou lungo malawa o le manuia o le file mu. O le lofa tu no o le tu tasta malelo ma le ngang pa ia nei se i o le whaavau lava. Amen. Malo
nosi tau mawhai. Si pong mani o le kane si papotonga ke Sana Amerika Samoa, mai whanga i tua Amerika Samoa. Whamai atu ai ni tātou sa ngā roto e pe on whaponga e pone nei pahenga le fiafi. Ke lono pe atu le tula e ono a mea lava nea la leo e whai maala maa o ngano. Olo tātou atua. Me se o nai tu asin sina o le lava i tāpo inga i manu e fia o le ato tōne mano si. E me so inisi o le lava po i sauninga. Mo nea mnoa tātou te lotu pātasi ai. Au ina tu i lungo nea la leo le Radio Samoa. Tai o sauninga nea fiafi o le sunga le whāpengainga ia whaiba anai lua ma le gale sia me tisi i Papakura. Leir patau paale au ona whai mafonga pa leo le pōrenga le Radio Samoa. Le atoro tātou tunu leo pingāru ngā tato fia le atua. Mamori atu pa malo ma whāptai, whaiva, malo tā pena, malo sauni, leo sa fiong pa ia lo tātou atua. E ala mai lau sunga ne fiafi tō matau bina ai. Le soifua mano tātou wola whale anganga, o tātou soifua mola nila lo langi le tū mau. Tāp sa ina i pēr i tātou i teimi uma. Ia wala mara soifua whale anganga. Batori pa malo ma whāptai, teimi whāmno ina. Mo e pone fiafi o tātou, whenua e lungo pēr mngānu. E meso leo whengānu venga pa ia ne atua. Leo tu fo langi lang silfanga e leo pingan venga lo pa na pon so son man dengan venga e yen man we o li pa ma lo fa tai fa iva e le manatu mai fo ya ma o pesi lava ya o pa no mai lava lo tai me on o manatu i le tum lon pingalo me se lava o tato sa ngano tu ya nga le pa tum lo tu ya ma o pen malo si tino se le nganga o ngando ma fatu ya lua sanga yane ai o taito i fo manu nisi o fo whanga anuon mamao si o to e kane sia ya mes fole no whalo manuia fo i whaiva fo e nava ya so mo me se o mano longa nei po mnia fo i le King's birthday ia le aso atai au la pinga fo i le atunu mano longa e me se o tato fia tala ina fo le tato lava le ngana e wha melo iai ma manu o tātou tunu ele ne fo ia fiafi ia msanga bi ia i pēr lo tātou atua ele au noa manuia fo ia tui lungo ala uni ia pēr se atua le ala paiva ia pui le li lo soifua patonu ina i maota malawa pela i male patoi anua no fo ala mesi o e kane sia tāpo ia u faiva le ne fiafi ia mo fo le noa ia tui nātu fo ia wā fo ini alo faanga mo le por malo le atuno le pengalo Sofia mai se si o lua ka le si pele o lua pengalo e ambalanga fa alo faiva tai ia e moalenga fa tai le tu o fa tonu ina ia fo fuanga por kala me fo e pe no fa tuina ni era ma la fiafi o frenga fa tai tai tu ina no fo o mo le nei tanga lunga ma nei e ka le si e ka ku ke fai loku fa ka si ia i ne fo tu la fiafi ma si fo fa funga mai ia o se tātou atunu. Ia le a senga luenga whātau wā ua. Whaiuna tā pena i se kaimi ia ua maua. Māwa noa ua. Ia o tūlanga nā o le nea fia whi te tūnu. Ia e nā o le tua e malamala mai mea uma e rutou whina ngalo mo tātou wha moe moe. Ia e mori atu lo whaanga mo siu mātou au notu ma le kāne sia. E mta whare moe mai senai mātou mātutua. Tāpo ia whaiwa matiu te mauta malawa. Ia ua ia tūlanga whaanga solo fuanga wha uina. Pe fo na udi ai nei vai aso ia o le tufu fa manuianga le ua maua tai au fa tino ia po kala me fo le ole fa manu tuina ole ia ole singa fo ia ia ole nei tu sang ia ang le le tu ia tu no le manuia me umala ina ia mo ta tu mo fo fia ia va no mo ia fa ta si tu ina fo fuanga manuia fo ia ta penanga le ofenga lo ngamisi ia fa tino no po kala me ia mo le fo lo fa anga i mai se la mai nai tu pulanga tala vou si tātou tunu ia o lo saidi iri manuia e lea tafa ma lea tafa o le larolangi ia e peona ia e maua le malo si whaletino ia maua fo ele nganga mafuta i nentua ia e taunu manuia ia fo fuanga o tātou tautununga lana ia peo fo na whaso atu ia le nei tu la fia ai haftai tele mo le awanoa taitu o fo ele le nganga whamaloma le nganga whaftai ia mo le mena putana ia lo whaanga ia moro sunga le ia wa i masi fo tu ia fle oro ia ma fa na ia angale le fo ne tu i fa mo mo ngai fa nga malanga pala fenga ia pe ona mau ne tu la fia ia fa ia me uma ia i fa tsi mai le mano le tu em fa ona tantu fo i se nga lo ngam se fo fo ia u fa tu wina ia lo fo i oi
mo le fo ro fa anga fa fo mai se tatu tunu me se fo na yo ma ainga e nei tu mo le tu le tunu nei ia va se fo sa mo ma se fo yo tu fa fo tu le tunu nei ia o ma tu tala le ai manu te le ina le tu la fia ia tu fa so i fu tai se foi vai va. tai fu
O lau tau langa si whangamani e o kanana fo theological seminary mai kanana fo i Amerika Samoa i na ua. Tau lai matato taimi suli lima mara minu te ali tu lai fitu i tau tua de Radio Samoa suli lima e va tolu a. Mo manato no manuel manu le tato tono o nei vai ngol po le sa le sumo mo yuni lu o lo lima toi fata lofa tuai pa i mo rungo le tato tono o au ke lani manu tu a oi ta lofa lava pa ta lofa e tono e manu le tono tato bala bala ino fuanga i ale loto tali tono i le li i loto sia pe tato i ana whaamniang sa mai malang sia ai tato ia mese loto soi fua lau lele tino sili le nganga lo ngāto wola tato o ona mga lua e mo ia malon fin ngalo pa ta lofa po i so sa mauta ngase pa to lia i malu le atono e a taimi o atu tato proclame ni pesenga ma vi ingoro tato tua fai ma vai malua ta oto e lo moenga i o tinga pa talo pa atu tau tua le Radio Samoa nei vai ngore po le sa le smo moyoni lu o lo lima e mese o pe lava o maputa mai ai ma o mari tau tua le Radio Samoa ta lofa lava bel so fa man maloro tato ni o Yesu ke riso pa talo pa tua i mo to ngase mo to marawa ya o toro nei o atu no e mamao. Na mamalo le atu no lo patau to dia le whaingo fie a taritonu o lo e tangi atu e te wala au atu e te au ngangi atu taritonu whapafonga le ri. O lama i e tu mau ai i lo whatu o tua mlau te talo i le mapu pea i le au ma le po. Le lama o na tau mwhai atu le au ona o lo whatu o tua e te malo lo ai. O alama ni pesa senga o vi inga e wina atu fai ma vai malua ta oto ai o ti ngā a lofa tene atu o le tatalo i le atua ia lofa ngia lana fio i alava o le fo mai o fo mai lana fa malo longa e pa i atu pa i ane pa ifo maua le malosi tātou tia o ngā mo i amolon fin ngalo lofa tene atu le proclame mo o tau malava leo ato toa le malosi manuia fo i malo longa ia mese lo te oto ai ba ia e le matango fio le ri malana fa mano longa lo pa iatu pa iane pa ifo ia moro tato marosi on tato au ngale mo ia malon fin ngalo fa mnia le ri
Lere ie tau si mai si whangamani leang papaya o ngā mai si o tātou tunu o Samoa whamai atu ai lea si singa I mauta ngase ni bang po le po o le aso sa le aso mo moi uni lu o lo lima tari tonu me ia o pes senga o vi inga no tātou o tua whaima vai malu au e ta oto ai lungo lo moenga i au tinga la poa I le li lo whātou tua e te malo lo ai tātou proklames whaponga I le asa mo moa pe a tātou lia I le lofa maranga leo lo tātou matai Tei te lai mai lua su lua mirute o na, excuse me, tā leo le tu lai manu, tā le manu le tātou proklame toi whaolola leulua I alofa. Tā le tu lai iwa, manu malo le opomoni, tā le tu lai sfulu tau longo longo atu, tau lungai poe leo stau tua le nei po, toi patalo pātou pa I maurungo le tātou tunu, pia nama maputa mai ai, mo te malawa tau lo sa, pat pengar vengo atunu, mamau, tā lofa lava o le tautua le radio Samoa so lima I watoru a mo tautua mo e pitu aso o le vai aso lua spulpai tu la ma lole pa pong mai e mai se o lo tau talia ina lava o le tautua le radio Samoa so lima I watoru a mo ia munuia foi ma lo longa le fiafi o ni ngalo le pa unatu ina le tanga vai si o tātu no ta ea le mo Samoa ia me se le fo ua am ta ina fo le fa ta wa ina o ngana Samoa I tono au te o nei fa tai le li un paino o tono o ngai tono e au te o nei le ngana I te mita ai na so I fo e ai mo o wona e ai ama ta le po nei uma la spitu o le spitu la stona e mo ia ma lo la mal pale ni aso ma lo fa ma losi ta po inga bi ia le li lo fa ma losi ma lo fa ta le o finga lo pa ia ia mo le forfleina o le tusi pa ia upo le ola suli o tātou vai o mam lama o tātou wana tanatu tātou leina o ieni asa I fua ia mo le noa tolu fitu tasi lima I tolu numera wala au mai ai ia o ni ngano tātou email on at radiosamoa.co.nz Facebook page malungo le YouTube channel mo le farm noa na no tātou leina with no hope.
Sipong Maria Pastor Poni Ponti, when you touch me, Lord. Ina wai pa i mai ne ni o te malo lo ai. Tai vitu le mai le ua to iwa miru te ona tāna le tūlai. Walu ni tautua le Radio Samoa so lima iwa tōru a mo. Le ua tāpena mai ia le sunga le to ina ia te pēr mali i si tia whamausili ia wa pēr pōre pēr au mano lo. So ngā le ia taua Francis Hara ia ua tu mai po ier ngā nuenga ne taimi bi ia le li. Ia le lava e au mai lana au penga nuenga ia awa lava le upo le ola e fola ina ia moa ni nganga mo ia malona malo sa mo le tu pene smaila va ponga i le tato por clame to fa la ola le urua ia la fa. Le toe whaatala whatu fo I lau whaasaunga Samoa, I nei fo I a fifi e lava le nganga, e male mawhau fo I ona whai ona maua le amanoa, ia e toe fisila whai ai fo I lunga o ngaru le ea, ia mese fo I le tautua masani a le tātou le tio Samoa, au kilani nei, ia mese fo I ia le ke lope ma le lalolangi a toa. Silo ni whaafitai ona o mo fo I le amanoa e mafuta mai ai, le sunga le whaafengainga taulangi, le sunga le whawhia o malolo, ia le a taua Francis Hara, ia le sunga fo I le whaiaonga, le sunga le toina, ia mai le e ka le sia Samoa asfitu o le toifio mai I New Lead, ia manatu whaia o masui, ia o le mawa se elua nei, ia e moli atu le anganga o le whawhilo inga, ia I le mamalu o si o tātou atunuu I le nei fo I a fiafi, ia mese lava lau sila mai mo mai, ia I le toe soina ma le toe whaawawina fo I le tātou polo kalame o whaingoina o le whao la ola le ulua I alofa. Fie whaatomu atu ma whaatu lima atu I le mamalu o le au whainga luenga stofi a le atua. Ia o lo whaafale tulu ia ma whaafale le malu. Ia ma whaapuna paulia I so se tafo le nei lalolangi malo lava le ngā lulue le sunga lau whainga luenga ia mese fo I o whata whaitaulanga I fia. Ia o loo tō au na ma ngā lulue ei, manu no I le atua, I le aso, ma le aso, wha maro lava le ngā lulue, ma whaafelo I atu loo tō ma malu le nei a fiafi. E le whangalo ina foi I a tua asina sina o si o tātou atunuu. Tina mātutua, ma tamā mātutua, o loo tū I le muli papanga, I o eo loo tū le vaina si o tātou atunuu. Ia a mese foi so se tafo le nei lalolangi wha atalo whātu loo tō ma malu, na I o tātou mātua I le nei a fiafi. Ia. Ele whangalo ina foi ia, le awhio o ainga o tupu, ainga o ainga o papa, ia mese foi le usonga pule matu mua, ia tawhai fio o le nei atunuu, mese lava Samoa, I ona vai ngai lua, whapena foi nei o tātou uso le motu sae, whaatalo whatu foi lo o tomo maulu nei foi tu la fiafi, o tupu langa lalo vaoa, a lii matamaitai, ia o le malosi o le nuu, ia po lima mo vai fo I ngā luenga le tua le whangaloina o tau ili ni fo fiafi whaatalo whatu ialo mo whanau a si o tātou atunuu. Ia, vi ia lava le tua, ma o fo ili nei ava noa tātou tue whetapa ia fo lunga ngalu le ea e ui lava. Ia ina afia ma whea ngai fo si o tātou atunuu mga sengase a malo. Ia ele ma whai lava na tua ai le tau tua, a le au whainga luenga tofi o filifilia I tātou I le whina ngalo ma lelo le tua. Ia tātou te au na pēa ma whaau pēa lo tātou tiu tena walau ina I tātou vi ia lava le tua. Ia whawhele ia tu nea fiafi ma ia whaamanuia mai le tua I lau sila mai moa ma lau mafuta mai foi. Ia le a foi se upu o le a tōma tauina mai ia ma tātou au mai ia le whianga pa ia le tua. Tau ia ina ia whaamanuia le tua I lau whafonga la whaile tātou te talo. Vi ia oelo mātou tua, e mata lasi, ma mata ngofia lava lo lofa. Maua foi le nei avanoa manino, ma le nei avanoa tutoa, le avanoa mata ngofia, wa e tue au maia, ia e mwhai foi na whaasoa, toi foi se whaasili ngā malosi, o se toi whaamanatu I se o mātou atunuu.
ia o mātou whitaiai ma le tele o whaingata, ma le soua o la mātou wholaunga a o mātou wholau i le nei vasa whaingata. Whamarui e se upu o le atoi na maila o whianga pai e ala maila o auna, whaau ma whaangangana ina o ia, me se foi, whapai ala mātou whalongo, ina ia watu malamana, o finangalo, ia me se foi la mātou whalongo, ma i ua tuai le vi inga o lau o fio, o na o lo suafa Yesu. Amen. Amen. Tua i lo fatau saunga Samoa i le nei fiafi ia ua o mai fo i le tātou ma tā upu masani ai whaasolonga mai a sasata i tasi umalamba i le tā le valu le fiafi to e whaola ola le ulua i alofa le ngō le nei wakalama ia whaatai at fo i le sunga whatalainga po le sunga toina ia tā whea mahali si tia wha mausili ia ma upu whawheloa i mo i tātou, ia ato whaile nei tangata i lunga le ea, ia o tātou talatala noa ai i le sua malie o le whina ngalo o le atua. Hawa nui a fo i le atua, wa uma o tātou talasanga i le mawhtanga mea o le nganga pa ia o le atua. Beo na mafuta me i tātou te maua ai le whaamalo singa wa al whaamalo singa moni le nā, moni lavo le a tātou tus pa ia. Tus pa ia tu sia e la tō no Sofia le nganga pa ia. Ai a tātou le aile mafuta ma le nganga pa ia. E ala le ta talo ma le whaatasi me le nganga pa ia. E whainga tāau na tātou. Tātou au ili liam, tātou malama. Ma o tātou loto le fina ngalo le tua. Whautū la se manatu o te manao e tātou te manatu natu i le neia fiafi whabea o le manao mia sili o le lalolangi. O le mana o mia sili o le lalolangi. O le wingo le nei au tū, e tele mana o mia o le lalolangi. Ai iai le mana o mia sili. O le mana o mia sili o le lalolangi. O le a le mana o mia. Tātou te mana o mia tau mafa. Yes. E mana mia fo i tātou le mea tau le awa onga. Ma fuanga nai o umai tātou i awa onga. Au tātou la iti ia whapea fo tātou whanau. Tātou te mana mia fo i le tupe. Tātou te whenga ruenga e mua le tupe lango ai mea whai o tātou a inga mo tātou kāle sia. Tātou te mana mia le leia o tātou lava. Whao fuina i tātou ai mese le tau nei o New Zealand lau a matale. Malulu. Le tau malulu. Mene.
Ea ai mana mia fo i tātou le mea tau le ainga fia. Yes. Le wha au tu e po kalambe nei tau wha ola ola le ulu e alofa. Tātou te maua le ainga fia ina ua wha tasi ei le tua i tono le ainga. Amen. Iai le nganga pa ia i tono le ainga. E le o le tele o tupe o le tele o te mau ainga. Ma mea i tono le ainga. Ma ngā luenga o le ainga e mau el fia moni. A o le mafuta wha tasi ma le atua. A le ai le atua. Tātou te le maua le fia moni tu tono ainga. Tatou ainga. Ai siri atu lai nā le tātou manao mia. O le ale manao mia siri tātou te manao mia. O le tātou awa onga la po le tātou mata upu nea fia wo vai ina i vaenga i wha. E tātou wha solo ma lie mai ai. E le umi lava e pupu lava nei vaenga te itasi e vaenga i wha e wha pere vaenga mua. E manao mia tangata lava. Le manao mia siri leo lalolangi o Yesu. Amen. Amen. Hallelujah. E manao mia tangata lava Yesu. Po le tangata lotu, po le kerisiano, po tangata whapaupau, po tangata e lelo lotu. Amen. Everyone needs Jesus Hallelujah. in his life. Ale a Yesu tu tono leo langa. E ngao leo langa o tangata. Amen. Po le a lava loto mai, o a lava o ngā ruenga pete ngā lue fo i mō le atua. Ai le o ia Yesu i o tātou o langa. E ngao lava o tātou o langa. Hallelujah. Pa mai te whamatalanga le la unga a Billy Graham ngā whalongolongo i le tasi aso. Pa mai the world is, the churches are full. They're full of churches and the churches are full. But our hearts are empty. Why? Because the churches are full of people, but the hearts of people are empty because Christ is not inside. When we are filled by the Spirit of Christ inside us, we find real happiness in our lives. Ia ele ngata i to tonu o tātou ainga. A o tonu lava le loto lea. O le loto te ngata i taito tasi lava ia. O le vaenga e lua o le tātou a onga po o le tātou mata aupu le whiawhiri nei. Amen. E mawhai e le mano Yesu o na whesoasoani lo tātou vai. E tātou te vai umana, vai o tino, vai whalea ngaka. E mawhai e le mana Yesu o na whesoasoani lo tātou vai. O le vaenga e tonu. E alofa Yesu i tangata umalawa o lalolangi. E lena o tangata lotu e alofa i e Yesu. E lena o tangata fo i o lau e kālesia e alofa i e Yesu. E alofa Yesu i tangata umalawa. Amen. E o i tangata ngasala. E o tangata leanga. Le au Hamas. E alofa lava Yesu i tangata uma. O tangata nei e whaia. Amen. Ono fina ngalo Yesu. Ina ia o atu uma te ngata sa ia fo ina na ia whaia. I ona lava apa au. I lalo lava e malu ia te ia. E mauaila manuia. Ai si silia ele. E fina ngalo tu tasi lava o Yesu ra fio mai lalo langi. Ina ia maua te ngata uma le langi. Ma le ola e whaavavau. Ia malvaanga muli. Na o le pau lava le ala o le fia moni, i tono le ainga. Pau lava le ala o le fia moni, o Yesu, longa winga. Tato mta upu a tō lava. E whaasino lava le tato li i whaola o Yesu. E le ngata o Yesu le tato sulfa inga. O Yesu foilo tato tupu. O Yesu foilo tato wha moe. O ia fo'i lo tātou whaoletanga. Ai se sidi o ia fo'i lo tātou manuia. E le ngata le tātou manuia lo whaatali ai tātou i le langi. A le tātou manuia fo'i a o tātou iai nei la langi. Maua i tātou le manuia o le nganga. Manuia fo'i o le tino. I le wha manuia mai o Yesu. Vaianga mua la le tātou tino le tātou mata upu. E mana o mia tangata malava ia.
Iesu. Hallelujah. O Iesu lava. E mana mia e tangata una. E mana mia e oe, mana mia e au. Ina ia, fina ngalo Iesu na te pūlea o tātou o langa. Ia pūlea e ia o langa o tangata uma lava e leo langa o tangata o le kalesia, ma le kalesia po le kalesia. Po tangata lotu kerisiano. Po tangata loku puka. Po tangata loku inkia. Amen. E mana mea Iesu pūlea leo langa o tangata uma lava. Tangata soifua o fina ngalo ngā Iesu mo i tātou. O leo langa o tangata, o leo langa o te tonu o se nuu. Mana mea Iesu ina ia pūlea o ia i te tonu o le nuu. Le ngata e nā, e mana o mea e tātou nuu o Iesu. Nuu uma lava, whai ngā nuu o Samoa, tātou te mana mea iai Iesu i te tonu o pūlea o le nuu. E mana o mea fo i lato nuu. E vai ia le ato nuu ma pūlenga le mālo le ato nuu ma whetau ai. Hallelujah. Pe ale ai Iesu. Ai Iesu i tono pūlenga o se mālo. E ai le manuia. Ma fuanga fo i na tele na le mau le manuia le nuu o le atua i sala elu. O lato ave ese le atua i o lato o langa. Le lato wha moe i le Mesia. I le fio mai o Iesu. E mana mia e whaia onga. Whaia onga. Iesu, e mana mia lau whai pisinisi Iesu. E mana o mia e fo mai Iesu. E mana mia lau whai whatoanga. E mana mia fo i tangata ofisa. E mana mia lau whai whaiva. E mana o mia e whamasino malo ia Iesu. Amen. E mana mia tangata lava iai. Iesu. E o fo il fo mai tātou te mana mia fo mai tātou oi pa tātou ma mai. E mana mia fo il fo mai Iesu. Awa fo Iesu e le ngata nei a malo lo ai le tino le tangata e ala e whatutua. Ai malo lo ai le malo longa siri o te tonu o tātou nganga. Amen. E alang kako maua le mele ta o le stress ma le depression. O le woli o kako o langa e le se wha moe le atua. A tātou whaalango lango i le atua, tātou te maua le malo longa. O le tātou nganga, o le malo lo le nganga, po le malo lo le loto tangata. E maua e fo le malo lo lona tiu tino. Amen. Wa fa ifa moe le tino tangata i le mafau fau po le nganga o le tangata, i le loto o le tangata. E manau mia e hau Iesu, o le tau talatu. Amen. E manau mia fo e oi Iesu. E ai ase tangata na te le mana mia. E mana mia tangata malawa le nei o langa. Hallelujah. Iesu, Jesus is a need for everyone. Amen. Therefore, e mana mia, ai sa tātou te mana mia a Iesu ne larulang. A wā foi. E le mawhai e tātou na tātou au sia le tapula a lefi na ngalo i e le atua. Wo o mai langa sala i laulangi. Wo le mawhai on tātou au sia le tapula o le ato toa. It's called an absolute perfection of life. E le mawhai, o mau o tātou tino, le tino lang sala. E mau e tātou le ato toa. We are whole, we are perfect in our sphere, while God is perfect in his sphere. A fina ngalo le tua, ia wha apei tātou ai. O ia. Ai le mawhai la tātou te mana mia la Iesu. Hallelujah. Tātou te mau ai la, le ato toa. O le fina ngalo leo le tua mo ona tangata. Amen. Pe ona fai mai ea, le upu le afionga le tua o Iesu lava ia. E fa penaun ato toa i tātou pe o le tuona. On ato toa. Amen. E le mawhai lan tātou au sia, se iwana ngā. Ua o mai Iesu, o le tapula le fina ngalo Iesu. Tātou te mau ai le fi le mu. Kako ke le maua le fi le mu, kako fe eli, kako mawhai. Inga ia ako ko, kako o langa, inga ia lofa mai, petalia hau Iesu. Ma fu anga ma kua lili vau ai ma tinu telu tai o toi fuata ina. Ile ke minga sa valde lunga le skepu monto tuli. Maona tuli. Na oso i lunga ma whaapea mai. E ola le tangata mi o tonu whātua tua. Whātua tua lai a te ai. Whātua ia te ia.
Whātōtua e te ai. Whātōtua ia Iesu. Yesu. Whalango ia Iesu. On mafuanga whai ngā tātou te mau ar fia moni pā tātou whalango. Tātou te relax le leo tātou o langa whaleanga. Hallelujah. Pā whai ia Iesu o tātou o langa. Mene. E whasoani mai ma whaatasi mai a te oe ma. Tā unga tele lale whaatasi o Iesu. Mafuanga nan a wina mai e le tuolo na alo la langi nei. Ia leu tino tangata. Ia mawhai e tātou whaingo fie on wha maasani mai ia. O tātou whaitau i ona wa onga. Amen. A o tangata i uteia, ma a inga fo Iesu, wa vaaya leo langa o Iesu. E le ngata o wa onga, o na launga. E a o leo langa fo i sa soifua ai Iesu. Le temi o tamai titi Iesu i Nazareta. Na vaaya e tangata uma o mātua maisi. E ese lava le winga o tamai titi lea maisi tamaiti. Pe ata alo fatasi, pe fai mea fatasi, e le palau vale, e le ita, e anga malu, e alofa i so se tamaititi. E ese lavolo nei o langa to inga winga lana na. E se whaingatai a tātou. O ka koe, e me milo mai lor tangata, lisi tu o talinga, e mga aloa e mga me milo umakalinga e lor tangata na. Pe one nā tura le oso mea tātou, o whina ngalo Iesu. Amen. A whaiu tātou maua ia. Ona tātou fōringa lea ia te ia. Amen. We shall be like him in the character that God expects us to have while we are here in this world. A olo te me tātou te o le langi ma puta ma Iesu. We shall be like Jesus in absolute perfection. Le lau le aleto iai lo se meka o se tinonga vale po se mafo fau o lenga salo lea. I le loto tangata po se ito le tasi tangata i le tasi tangata po le via siri o le tasi tangata i le isi. I le ala asuia o malawa. O le mafu anga fo lana le mana o mia le mua. O le mana o mia tātou Iesu. O le tino i lua tātou a onga. Hallelujah. Mai le tino i lua. E mawhai e le mana Iesu. Ono so sani i tātou vai. Ono lona fina ngalo. Ia wha ato ato ina i tātou, ai le mawhai. Ai mawhai i le mana Iesu so sani i tātoua. I le tātou vai. E le o le vai la le tino le tāua. A tātou vai wha le nganga. Amen. O wai lama tātou, whai au foi, nau whi ngā luenga. Tātou te tau mawhai lava. E ese lava manatu o tangata. Awa, e wha masino le tangata i le tino ma le vainga. Ai wha masino le tua i to tono le loto lea. O tangata. Mafu angana me le tua. E no tu se mi o le loto tangata ya. E wha o le ole. O le loto tangata e wha o le ole. Mana me tātou le mana. Amen. E ese mana o Iesu. Yes. Te lele mana o Iesu. Mana tua foi. Ile amatanga lava tusi o ane lau mata upu mua. E whamatala mai na o Iesu na fuafoina le langi nei. O ia le upo le tua le na feta la yatu mai ai mea. Amen. Ai mantua la ma fai upu mua lava tusi o ane. Sai le amatanga le lokou o le atua foi le lokou. O le lokou lea. O le upu fonga feta la ai. A le atua. He is the word of God. Ai o manon fai upu e lua. Pa mei nei a fai mea umalava. E le ai lava se me tasi na whaia e lea. Na te lei whaia. E lei whaia ia. O Iesu la iai lana mana. O ia lena fōwhoina lalolangi. Amen. O pale mai ar te maa o le langi. Ma ona fuafuanga o Iesu lena whaatau nuu na feta la iatu maua iai. Au le nganga pa ia i lunga whangatai. Longa manga le wha kingo ai. Ia upu feta lai nei ai. Yesu. A Iesu, i le mano o Iesu, e le ngata ina. Au lea laua a fia tātou i le mea ta o leang sala. Lea te mina a mata ina a fia tātou lau langi leang sala. A matanga le fōwhanga. E le a mata, e le patoa a mata mai te mi Iesu. Na a mata mai lava te mi o lea. Fōwhanga. Te mo fōwhanga. Ono o le whiriwhilinga o tātou lua i mātua. Yes.
o le whiwhilinga, o tātou whiwhilinga, fo i tātou te manu malo ai peitai. E se le tū mau o le lofa o Iesu. I ei lona mea ta o le lofa tū noa i ngasa i ele lofa tū noa o Iesu. O i nā foi, na fola Iesu la whanau me le tama lea, na tui momo le ulu lea, le ulu le ngata. Amene. O le lofa tu noa na Yesu sai iai mai lava lamatanga. Ina uanga sala e tātou loa i mātua. O le whaila o ia tātou le mea tau lea. Le ang sala. A o Yesu la i elo na manga e whaato i lalo ai lea. Le maa losi te apolo lea. Amene. E ielo na mana. O le mafu ango le ielo na mana. E lei whaanga ina Yesu no nei tua tua. E te ai le te apolo ma whaasosonga ma ngā luenga laulangi. Na whaalango lango ato to Yesu i lona tamā. Amene. Ta talo i te miuma. I longa ia o i tātou i ngā mea uma. Kaku ki kauma whai lava. Pātoi lana inga, his power overcame. His power overcome the spirit of Satan, the spirit of the devil that comes to us. Ia, e mongi lava. Amene. Ko kele ka kou, whapea mai ia, o Iesu le ngā. Ia, mo fiua ka mawhai e, ke vai ia. Kia sau ke mangkua le kasi ko inga i le loe wedding konge. E ko kasi ka le sia, whailanga whasiri, whamai ia. Kako ke manga umai au ngi koe anga sala. Yes. Ai fa mai la kala ko inga. Ai oke ai akua o lea lava o ke anga sala. Sa o le to ina. Ele o pe pelo to ina. Afa mai lo tanga to ia le anga sala. O pe pelo lava ia. Amene. Manto fo ile for falanga Yesu. For falanga le na tu il apostolo Paulo ina ua. Tu sila na tu si fole ave a conito. Tu sila nga lua ya conito nta pos fuma lua le fai upu iva. Ma ya fai upu lea. O lo neia. O lo neia lofa tu noia. Amene. E fa so soani ati ai. Ati oi. My grace is sufficient. Lo lofa tu noa e lava le so soani ati oi. E le tātou vai vai. E le tātou vai vai. Fa mai lona ia fa umanga la apostolo Paulo. O lo tātou vai vai e fa atoa i nai lona mana. Hallelujah. E fa atoa i nai. Le mana o Yesu. His grace is all sufficient and our weaknesses make full of his strength. Fulfill it up. Bring the fullness of his strength. Amen. Because of his spirit to help us. Leila mana sesi e malosi larolangi nei. O tātou vai vai, tātou te whaalango lango ia Yesu, e whaatoa mai na mana. Bo leale mau vai vai o le tangata, e maurunga lesi maurunga, e whaatoa mai lama na mana o Yesu, e o lama na loi se ori le mea lo tātou iai. If we go to Sheol, kako o se ori, e ruako e whai mai Yesu, e mai kako e whafo mai. Mai se ori, lenga o Yesu te tono tunga mau. O se ori le upu e lengi lea waru dalo lea, la loi fo lele ele. Ia lea la whape na fo i whina ngalo Yesu ia tātou. Pa o tātou te loto vai vai, pa tātou langona e vai vai tātou pene tūrea. Wha lea nganga, le ai, e whina ngalo ai Yesu e so swani ia tātou. E le ai lava sese e le vai vai leo langa ni nei. Amene. E so swani lava lo tātou li whaola ia i tātou. Hallelujah. Na lato au maile ia i tangata sto tele ina ulu tino ina e te moni. Lato mai fa mai to tele nga mai tangata iutaia e no whanonglonga ia Yesu. Ia hata ia fa mai to tele lato na ulu tino ina e te moni e to tele le to tasi. Nga mai le fa malo loe le mana ai. Mana Yesu. E leo le mana lona i tua na ia whai ai, a lona whanango lango i te maa. Amene. O le whaatua tua lea. Ka koke la ngongai, ne kako vai vai. Amene.
Ia fo ia I mātou, me ta ua nau whai ngā rua po whai whai aua le tua. Whai whai au eo tu lai mai ma. A tō whai mātou I ina ngā lue ma te akono. Tātou te taunga whai lava. Ai wha pēnā fo o tātou tala wau. Ina mai ngā I tātou. Ia ai tātou te taunga whai lava tātou te tū mau pēr. Ona au mai leo o te ngata nei. Ia Yesu o tu le Yesu ia te moni. Mai le mātei o e walu non whai upu e sfruma leono. Ona ia tu lia e leo a nganga I lea. Lea nganga I le upu. I le upu lava. E le kuri e sasa. Le upu. A le upu. Ai sea. O ai fai le upu. Yesu. O Yesu lava le upu. Amene. Al mafuanga whaina nei le mana lava lea le upu lea na fo ai lalulang. O le upu fo I lea fo whanga Yesu na ia tulia I te moni. Amene. O lona upu fo I nā mo oi ma. Pa tātou la ngona. I le ma whaia I tātou na tātou au sia tapu la e fina kalo I Yesu ia tātou. Pa ia lava se Mana ia de vanga le whai ang. Yeah. Wai pe ona manino lau fola sanga. I mea ie mana o mia le tangata tai pe fi on tātou mana o mia Yesu. O Yesu la le wai le langi. I le taimiri nei. O vanga ia sa sau no ai mana ia fo I le whalongolongo. O le mana ma le alofa tu no. Ia te whiwhisili atu la I le vanga lea. O whela le ui mai ai ia le vanga lea. Le mana lea. Le mana lea ma le wa o Yesu la wai le. E le tu ua lava tātou e le tua. O Yesu la wai le langi taimini. Ia wa leo ua umana a wina mai le tamā tātou. I le tu ua e le tua tātou. Lau a wina mai I Yesu lona alo. Ina ia la vea I tātou lau na mai le fe au o le tala le lei. Amene. A le lafa mai Yesu. O le ala la ua le langi. Ai au te a wina mai le tasi. Fesoso ani. Hallelujah, Lord. O le nganga pa ia lea. Amene. O le nganga pa ia. O nisi teimi e whaingo o le nganga o Yesu. The Spirit of Christ. Praise God. Because Jesus is God. O lea lau a wina mai le nganga pa ia. Wa sili aku le pao a leu au mai a tātou. Amene. Ia tātou. A kako o mawhawhau I le teimi lea sa whiarua Yesu lau langi manau tala inga. Na le toi ti ai la tau na talia Yesu. Yes. Toi ti ai la tau na muli a Yesu. Amene. A o le teimi na fo Yesu le lange a wina mai le nganga pa ia. Amene. E whai tau wafe na solo I le atua. Ono o le nganga pa ia. Ma la tau vi ia ai. La tau tele vi ia le nganga. Nga sau le nganga vi ia Yesu. Amen. O le mafu anga whaina na sau Yesu e vi ia ritama. A le nganga pa ia na te vi ia Yesu. Amen. O le ala, na sau e au maia upumoni umanama na o maia Yesu e tātou. O le nganga pa ia la ngā le pāo ngā. Hallelujah. Hallelujah, Lord. O le dynamite ngā kākou. Ka o le dynamus. I le ngana I lengi is a great power. The dynamus power of God. E ma losi, po lea lava le maa o tātou loto pe o le maa. Ia pā ai le kau kako le whanga ia. Ia e malepe, e malepe fo i o tātou loto maa. Amene. Ia mea I tātou ma loto e whina ngalo ia. A whia oi le nganga o Yesu I o tono o tātou o nanga. Amene. Ia po o se vaenga fo le nā tātou te mana. Me tātou talo le mano le nganga pa ia pe o le. Ta talo lesa e ta talo e ane nei. Da e ta talo mo le nganga pa ia mo tātou po kalame. E le ngata moa o le tau tala. Ia o lau sunga le lango. Ia e whapea fo I le mamalu o sa molo whapuanga. E ia le mano le nganga pa ia. Whalau tele le nganga pa ia I to tono fina ngalo mo loto. Winga upu nei tau tala I to tono la fionga le tua. Amene. Matango fiere le ngā ruenga le tua. A me le tase baenga lea. E ma whaia le mana o Yesu na whamalolo ma. Hallelujah. Tele ni mai whamalolo Yesu e le tau whamatalaina. Yes. Tele mai ese whamalolo Yesu. Olona manga le ngā. Le tasi vaenga o le mana o Yesu na whaumatia airea. Le mea tau leoti. Yoti. Le mana o Yesu na whaumatia ai leoti.
I le ngaluenga e le tose Ioane lon mata upo esfuma tasi. Le ngai e le tala fo i le wo Yesu e ngoia la salo. Na lai oi petania la salo. Petania, ele o petania. Ia ua saule ave fe au fo ila io la salo o mai. E fatu tuai lava Yesu. E ele mafuanga na mafuanga fatu tua Yesu. Ia na fai lo lava Yesu na uso. Ua oti la salo. Oti la salo. E la Yesu. E la au e toi fatu la salo. Ona o atu lo leo o Yesu ina me Maria mareta tua whawhine la salo. Ia, na whai mai ala ua. Yesu, ana whaine nei, e le otia, e le matua ngane. Ana ana tali Yesu, tali Yesu o au neo le toi, tu mo le ola, le mana le na. Amen. O au neo toi tu mo le ola. Ia, ai tari mai la ua, ioe, e tari tonu e il toi tu pe a o le aso le, na ngata ata. Le aso u mai lau langi. A leta na no Yesu, he is the resurrection and the life at the present time. At the present tense. Ona, whaiele Yesu ne whatoi tua la salu le whapeo se bi ingo ia. O mai la whaia nei mea e le ono o la salu. Ai whaia le nei mea, ina ia a veri vi inga i le tua. Ma ia i loa ai le mana o le tua. E leo mai Yesu le mana o ia. O le mana o le tua, le mai ia te ia. Ma fu anga na vi ia ai Yesu le tama. Na sau ia vi ia le tama. La le upo Yesu. A vese le maa. La menga le tango Yesu e whekala yaku le maa alu ese. Because Jesus needs our cooperation. Yes. E le mawhai lava o na tātou maua le malo o lo po le malo si, pe a kako le cooperate ma le atua, o le kako cooperation, o le tu inatu o tātou i le atua. E le mawhai e suno ana mai le manu malo, pa a le commit kako i le atua. Submit ourselves to him. Surrender ourselves. Tu inatu a totoa. Hallelujah. Ona ngā lue leo le nganga pa ia o Yesu, e toi whaola mai oe, mai leo langa tu ai. Toi whaatu oe, lea langa mal au oe, lo Yesu, lasa loe, sau ia e whafo. Hallelujah. Ngā kangolanga lima au mai, whafo malulu Yesu, ma whiula ia, malulu la salo, ma whiula la salo ia koe whaola. Le ai, o langa upu le lenga wha ai le lalonangi. O longa upu le kukuli e ke mongi, o le upu fo i lea toi tu e la salo. O le upu fo i lea, le aso toi tu. Le upu Yesu. Ma te iu, ma mai le whaitala, a le Ioane mta upu i lima. Mai aua tu te ofo i le nei mea. A wai ai le aso, e whaalongo ai la tau uma o e i tunga mau, i lona leo. Le leo le Yesu, ma lato o mai ai. Le leo lea, o lona upu. Hallelujah. Jesus is the word. Amen. Fola Yesu lona upu. Da te le whaalongo atu o tātou talinga. Ai au mai le mana o le nganga pa ia. O longa upu lea tātou te manu maa lo mai tu ina naungo le nei lau langa. Amen. Tu ina naungo le nei o langa. Hallelujah. Ese e whainga tāna tu, ese tu ina naungo le o langa. Ta ua vai ngale sa e sa no e fai au. O le mana e o whaatasi ma ngā luenga. Yes. A le esa ngā luenga e le mawhaina ngā lue mai le mana o le atu. Yeah. Mana mea le tua tu inatu o tātou. Mene. Yeah. E leo le ngā luenga ina i alofa mai e Yesu o le mana alofa mai. E leo ngā luenga fo ina i a mau e stato ni lei lumo le tua. Hallelujah. Ono tato me umana vai whaia le anga o filongia ma le angasala. A sila Yesu, we are reaching up, we are putting up our hands by faith. Without that, God will never act. The action of Jesus, it comes when he sees us lifting our hearts up to him. That's our work. Hallelujah. Because God works within us. Amen. O Yesu na lue mo kako ke malusi ai. Hallelujah. O le mana fo Yesu o le mana i le ngata na whaumati ai le oti.
Peila o le oti leo la salo te tu mai. O ia foi na le foto e whaatua e tātou le aso pe ana a fio mai o ia. O le temi si tia e tātou e whailoa e mai Jesu. Amen. Ta nua le tupu le upuntu sia la apostolo Paulo tusi o konitom ta apasuma 5. Tātou ala langa atu i lalo. Le tunga maue o whelo manu malo. Le tunga mau i le i manga malo ia Jesu lento e tu. Tunga maue whelo man malo ia mato. Leo e matala. Leo tie o wheo i elu tui. O le ko i se kui o leoki. O le manga o Jesu e toi whaatu mai e tātou mai tunga mau. Hallelujah. Aua tō te ofo le nei mea o lātou umalawa o i tunga mau. Lātou te whaalongo i lona leo. Ma lātou o mai ai. On tātou ala langa le ia, le oti. Whelo tui, tunga mau, whelo man malo. Amen. Leo si tia e tātou. Hallelujah. We all depend on the word of Jesus Christ. Amen. It's called the word of God. It is written here. The living word is now written in the Bible. It is called the written word of God. But the action, ele saukus pa ia whaire action. But the living word, ole upu ola, a Yesu, na te au maia, ia i tātou le ola ia. E ona whāpau, o au nei o le ala, le upu moni ma lea. Ma le ola. Ma le ola. He is the living word of God. Hallelujah. O ia le, o le upu ola. A le atua, Amen. Long whaumdianga lau le oti mantunga mau. Mai le tusi bunmuri la fo e tusi a whalinga, mta mua lava. Ia lona whai upu e suma le valu. Mai le upu lava Yesu lava ia. O ia te au le ki, o le oti mase, oli. O ia te au ki, o le oti mase oli. Why is it plural? O ngā kako lava. E su le ki, koe whaaku mai ele a taua pe a oki. Toi whaatu mai e ta whea maale i pe a maliu. Tu lai mai e taito pe a le wafio mai e su tato mali liu. O ia te ia le ki, o le oti, ma le seoli. Hallelujah. Mantua no whamtalei natu le upu seoli, o le sho, le upu e pelu, o le upu e pelu, kena. O le sho, longo winga, o le seoli, o le tuunga mau. Le lai e te ia le ki, ka kala e le kunga mau. Po le ale ma mafosi mai lunga le kunga mau, e malanga umalama le. Hallelujah. Le fio mal kakori faolo. Le Yesu e tātou. Mana ia si vaianga le ai tele me ia tu ta vaianga mul muris vaianga. Yeah, Mana ia la u whaalongo i le upu le mana. yeah. Le mana na whaatula i mai ai, tu mai la i le nā tula le o le tangata wa vai le angsala. Io e. E mawhai fo i la i le mana le nana toe Toi mawhai whaatula la. i mai le tangata angsala ina ia. Io e. Whaatula i mai lona winga mawhai vai la. le ai. Pau lava me le mawhai ele mana. Pa ele loto i ai. Yes. A le tu ina atu oe. Pei lau na latu Yesu. Lai maa lo le pipili leanga. Ngai le i petesa. Nga la kulo Yesu i ele pipili na. Ele i kangolo Yesu fa malolo. Hallelujah. Nga fesiri Yesu po le alme mana oai. Ai fa mai o te fia. Fesiri Yesu pe te fia malolo fa mai i. Anga le kali mai. Ele fa malolo ina ai. Yes. E Yesu. Hallelujah. Ha pe ngā fo tato o langa fale nganga. A kako le kali a Yesu longa manga. E lenga lue mai le manga o le lofa tu lo le tu ya tato. Praise God. We have to accept it. Pe lava le. O le pili na. Hallelujah. Vaenga lona tolu. E lofa Yesu e tato malava. Pe ngo ka ukako vaenga lona tolu nga. E sea, a wafo. Wang sala tato malava. Amen. O le tusia Roma. Roma lona mata upo e tolu. A lona fai upo e se fulu. Roma ta upo e tolu fai upo se fulu e fa pe mai le upo la apostolo Paulo. Le upo le na si mai Paulo salamu e sufa. Mai le apostolo Paulo. O le alofo Yesu. Mai le fa pe ele ai se a mi otonu. Ele ai lava se tasi. Le ai se a mi otonu, e le ai lava se tasi. Se tas.
Ai o le fai upo e lua suma tolu fa mai ia a wā sala tangata Tangata uma lava. Ma ua le o le vi inga i le atua. I le atua. Le ai lava ma se etasi. Se i mai nai paulo i ngai salamo. Ma tango fie tu singe tu salamo meo pese ma tatalo. Tu singe o na tabita salamo su fafa i petolu. Pe mai tabita e le ai lava se etasi ua mio le lei. E le ai lava se etasi. Fa tapo mai e tabita. Au le lofa tu no le tua. E lofa e tātou uma lava. A e manatu o ai lava ya mio le lei a lofa ile tua au oe mko ile angalo wolanga. E se selo manatu. Defa penale tua. E to tusa uma tangata si sila o le tua. Hallelujah. O lona lofa tu noa. Bo ile tangata leke va e maua lunga lon tapunga a falenganga. E iai ona leanga. Yes. Po oe nai mato i maua lalo lava se oli lo o langa. E lava le lofa tu no o le tu e so sani ate Amen. oe. Amen. Ua nga sala tangata uma. E a lofa lai e so i tangata uma. Manto o fwere mau. Loa uma tangata uma mau si silia lea. Bole o ngata tonu fe aua tus pa ia. E o anem ta upa tonu fai upa suma leo. Awa ua. Whape lava. E tau loto mai tama. A wawa whape lava na pambai o le atua i le lanolangi. Wa ia umai ailo na tali i atua tas. Ina ia le whano se tas ia whaatua tua ia te ia. A ia maua ia leo le whaava. O le lofa na o le atua. A wina mai lava lo na lo pele to o tasi e maliu. Ina ia le whano tangata uma. Pa mai le whano sto tasi. Hallelujah. A whai lava e 4 bilionga la whai o tangata o lalulangi. O lea mi o le lei uma lava. A o oele nai te whai mai si le musa o ele leanga. Nga o oe ai leanga. A o tangata uma lava lo ave lo pipi i le tua. Pe to tasi lava oe. E maliu a Yesu mo oe. Hallelujah. E maliu a Yesu. Pe a mi o tonu uma lava tangata lo langi ma oe foi. Ai o au leanga sana. Po lea le tō tasi lea. E ma leo a Yesu tō tasi. Mafu anga na whai mai e le upu nei a Yesu. Leo si i mai e. O le fina ngā leso i nei aua nei whano sea. Se tas. Te tō tasi. Hallelujah. Te tō tasi. Amen. O le lofa nao le tua ia te oe ma. Hallelujah. O le whaola nao Yesu. Aua ua whape lava nā lofa o ia e tātou. Amen. Na nei alau whaso. Ia o le maanga mo le muli o tātou ma tā upure nei a fiafi. Na mai e nā o lea. Nā o le pau rava le ala o lo tātou fia moni. O Yesu. Tasia le ala. Pe le mau lea na uta uatu lea le. Ione le suman whāwha i poe ono. Opo lava Yesu o au nei o lea. O le ala. Na uta ua tua le ola. Mo atu. Amen. O au nei o le ala. Opo moni. Ma le ola. O Yesu le ala. O le wha o le tanga. O su le ala e tātou te manui ai. O Yesu foi le ala le o le fia moni o le o langa o le tangata. E ala na e fia moni. Ua e loa lo o langa. Ua maua vatu Yesu lo leanga. Hallelujah. O tau ave Yesu lo leanga. Ua wha mai, ua wha sa o loto ai tātou. O tau ave Yesu o tātou sala. Amen. O Yesu foi le ala. Le ala lava le tasi. E mauele fia moni to tono tātou a inga. Hallelujah. E te mene rei unga le. Whanaka lata rei unga laula. Amen. O mkwa whale kongu lava a inga uma lava. Yes. E o ia inga kirisiango. E le nga a inga le loloku. E o ia inga kirisiango. A inga uma lava.
Ainga fo e fai fe au. Iai fa fika uli. Kongo maunga li e fa pea fo i whanau. Mene. Au Yesu, o le ala le mau ai le fia moni. Yes. Amen. E masangi anga u emphasizing a lava le vaenga na mo fa mawhaina. Te mi o te sau e tato le tio. Amen. O ala ba tato metotia moni e tele metotia ai tatia. Le aunga o Yesu a pipi ai. Mau e tato lea. Le fia moni to tono tato ainga. Lea no meisu o ia nei o le ala. E na Yesu lava e tau nuu ai le ola e whababau. Le ala leo i o le ami o tonu, le ala fo i leo lea. O le langi. Hallelujah. Tusi mo mua Ioane, pe mata e te fia mana e te whaitau. Mata tusi na, tusi mo mua Ioane non mata upo e 5. Ia, a lona whai upo e sfuma le lua e whaitau fo i le ola ia Yesu. Tusi mo Ioane. Tusi mo mua Ioane non mata upo e 5. 5. Lona whai upo e se fuluma le lua. Yeah, whai upo e se fuluma le lua. Fuluma le lua. O le o ia te ia le alo. O ia te ia le ola. Amen. O le e le o ia te ia le alo. O le atua. E le o ia te ia le ola. Mai ane upo apostolo Ioane. O le o ia te ia le alo. Present tense. O ia te ia le ola. Present tense. Te minei lava. O e mua le ola. E le te minei. I lungo le alofa tu noa. A o whātari tali tātou. E le te me li ua ai o tātou tino. Ma tātou mua le ola. E ta o le ola le maa lo na mamalu. Amen. O le i wha mamaluina tātou e le atua. A ua talia tātou e le atua, tātou te nonofo e lano nei, o tātou o tangata nuu o le laki. We are citizen of the kingdom. Through Jesus Christ, o ia o le ala. Hallelujah. O le tangata la ua ia te ia, o i to tonu no loto Yesu, e ala lele au mai o le nganga pa ia. I to tonu no loto. O te lia lo li i whaola tonu te oe, a mai ua ia te oe le ola. Au ki koe masa o salu, ua ia te oe le ola. E ke le whesiringia. Ai whesiringia, ngai te masa o salu. O kako umai o sala. A e talo ma sau Yesu nofu le tonu lo loto. O na e lo lea. Lo wai te oe le ola. A le le o i hailea. Le alo le tua. E le o ia te ia lea. Le ola. Le ola le ola e wha babau. E le mana miela ta tau sea. Le masa o salu. O te whiwhisiri atu i le vaianga lea. E iai la se so o tanga. O le whetalainga lea. E anga i atu i le sa tauro. Ioe. A foi ona sa tauro le mafu angana fina ngano Yesu. Na sau e maliu e tau ave o tatou ang sara. Hallelujah. E le ngata tau ave a ia wha umatia ngā luenga te Apollo. Wa maliu la Yesu e wha aola i tangata malava. Amen. Ai le mawhaina wha aola tangata uma. Pa le tu ina atu lo loto i te talia Yesu e a fio me le tono lo loto. Amen. Hallelujah. E le i wha malo loina Yesu mai malava sai te tono Palestina te min soifuai. Na ia wha malo lo lamana le maina o mai pina sau ia te ia. Amen. So if mai Yesu o le sau ia te au, o te le tu lia e whafo. We have to go to Jesus. That's our part. We have a part. Kau ke le ngofo. Sila mai Yesu o kako aku ia ke ia. O ia au mai le ola ia tātou. Hallelujah. E re mawhai ona whaola ina tangata malapa. Langa ia kako vaenga. E le fosi mena whaola tanga le tua ia tātou. Pea tātou le talia ina. E au na tu ina atu tātou ia Yesu. Then Jesus filled up all our weaknesses. He filled it up with his goodness. Hallelujah. Sila mai le tua ta mamana whamsinonga wa tumu o ele le leo Yesu. Amen. Ona ta lia lo le tātou e ala le pele ia te ia. Then we are accepted in the beloved of God. Amen. Not because of us, because everything we do is mixed with evil, but because Jesus inside us takes our place.
then we are accounted perfect. Mea ngai ta ua o le ta ua mioa. Mio to wina. Ia, wha ule il tatou. Mai lo muli lea. Le teimi fo lea ngā lat fo Iesu I petesa. Ko wha malolo le mai lenga o ta ua. Pe te fia malolo e wha mai. E oi. E lea langa wha malolo Iesu le mai. Mai Iesu tula ia maabela. Lo moenga. Ia nalo le mai. Ai leilo e mai po ai tangata lea. Lo mahalosi. Ai e tangata ai leilo po ai lea. O le aso sa pati lenga whai wha malolonga. Mantua. The Sabbath is the healing is very proper on Sabbath. Amen. Because if ina ngalo le tu e malolo ina I tātou le ngata le tino au le nganga. Sabbath is for the healing of a soul. O le mafuanga ngai patino ia wha malolonga Yesu ia sa pati. E le ea ma se record kongo evangelio wha malolo Yesu se mai la solua pa la solulu plus tofi. Amen. Plus valele. It's only on the Sabbath. Because Jesus wants to release the people on the Sabbath day. Hallelujah. E le ngata fo I lea. Ongo le whai kio ka ngaka iukaia. Ia Yesu. O ia lava. O le atua sili. Le ele upu. Amen. O le fo ilanga whai kio waila ia Yesu. O leo wha malolon mai la sapak. Ko lai ma aven boenga. Ko sa loa whaila ngā luenga lea. E le aso sapaki. A ngano ia nā kou. Meanga a loa malo lo le kingo ka ngaka. Malonga nganga. Amen. Kongo longa loto. La halale me siri. Ora ka akia per ka ka ya mai nge ke o abelanga moenga sa paki. Pe fa hola ka ngaka lo ya. Ya fa hola tanga. Taun whaola tanga. So the Sabbath day is a healing time. It's a salvation thing. Amen. It is not a time to judge or it is not a time to condemn a person. Ele ma mafa. O se me ma mama se asa fear refreshes our souls. Yeah, le mo leva lang so e tangata iutai ya. Ai mese de au fai lotu. La tai iutai. Se so e leva tangata le wo fa malolon mai la sapati. Ai le wo le tasi aso wa aru ate so manu manu. Tolo manu manu. Ale fo wa la te fo I mal tangata le. Ona te vai la tangata le. Oh, tangata tonu ale le fa maloloa. Le pipidi fo la ia se oi petesa. Le nga fai ako loia ia ole o tangata tonu lava lea. Ai o mai lo lea ma fai tio fo ia Yesu. O ala fai ngai loa o ngo wata la noa te Yesu de tamba ma fai atu iai. O le nau e malolo. Alula ia. Au e te toeanga. Sala. Hallelujah. La mea ka langa sala. Solitula. Solitula fon. No winga. You live a life of obedience to God. O tula fono la. Le lava to antausi. Aua uman whaolaina. Leo mua whaolaina tangata. Lo sao lokol kangaka. Langa response I le tua. O stai le tua yana polo inga. Mene. Tato te stai I le tua. Le la sao lor tangata. Wa condemn la tangata I te Yesu. Wha mo uman condemn o ngor sapaki. Ai koe condemn wha mo wanga. Wha maa ngalo ya. Ia ang sala. Si da fe su ia langona o lato loto. Fa umale ia le langa leo fa aso sonu whainga umal tato I tu la. O le upu Yesu tangata nei. Fa fonga le upu nei. Io ale lo mata upu e 5. A lona whai upu e tolu iwa ma fast food. Mene. O le upu Yesu I tangata nei. Le whai tio ia teia. Le au iu teia nei. Tai o iu teia. Fa mai Yesu o tangata bopoko o kusi. Kuspai. Kau loko. Kuse 5 mose. Kuse 5 fo ele le pentatuka. E fusi o lako mangava. E kau mawhaia lako e kau loko maso e so se koi ngā fesidi lama e maua uma lama. Fa maururunga ia. So se koi ngā fesidi. Fa mai lele o le upu Yesu. E su e o tou I tusi. O ele whai ai. Fai le au fia poto. Na fia poto lea. O koi po poko kusi. Au fasai o mare. E su e o tou tusi. Au sa tukai. Ma le tou manatu. Manatu ai. La wali ia. Manatu o lauli ia. E leo na manatu Yesu. Ma le tou manatu, tou te mau ai lea. E ola e whao. Le ola e whaavavau. Amene. A o tusi nā. E moli mau ia te au. Yes. Tusi ia. Tuspa ia. E moli mau ia Yesu.
Po le al tau ata mamai le tuspa ia. Ma tau fia sili o lo tau I loa tau le langi tau poto tuspa ia. E le wha o lei nai tātou. Yes. E le maua lo la e wha wavau. Mene. Ma mai lo le upo Yesu e wha i uai. Ai, ala wingo le ai. Kusa ai peitai. But, o mangaku o kou, o le kou haka mamai le kusi. Ma kou wha mauru lunga le kou poko. O e ngāua e maua lo la e wha wavau. Mai Yesu, ai. E le mawha whaie o tau. Ono toua. O O mai mai iate. o mai Ia, o mai Yesu, o mai ate au tō tea. Olai. Mau ai lea. Mau ai le. Mau ai lea ola. Mau ai le ola. So o le ala au ala e mau ai lea ola. Mene. Samoa, Tadia Yesu. po le ale tātou o langa. Po sa pike vai ke le malama ke le o mea kuspa ia. E le o le ala nao le ola. O louka lia le iai le ola. Hallelujah. Le wha matala I le written word. Written word takes us to the living word of God. O le opo le ola. O Yesu. Mene. Nā la mai Yesu. Yesu e soe o tau I tusi. Ma le tau manatu tō te maua le ola. Peitai. Tō te le mawhawhai o tō mai a te au. O hau e maua ai lea. Le ola. Le ola. Mena na te tupu I le nuu lea a le atua le Israel. Me whengalo tupu ia tātou. O tātou whaalango lango la mea tātou. Kako ke le whaalango lango ia Yesu. O hau nei o le ala, le upumoni, ma le ola. Mene. E le ulu atu se tasi ta ma. Pa e le ulu mai e te au. Long winga ale ai Yesu. Tātou te le sao le langi. Nā tātou o ta mamai kuspa ia ai le o a fio le nganga o Yesu to tono no vina ngano. E ngao tātou nganga. Tau nua le upo Billy Graham. Tomu farsai tangata. Ai le ngao tono le nganga. We need our spirit to be filled with the Spirit of God, the Spirit of Jesus. Accepting Jesus into our life. Fill us with His Spirit. God accepted us through Jesus Christ. Amen. O ia wa vea mo tātou a mi o tonu. Hallelujah. O ia foi nau tātou te moe le ola. So ole mana o mia siri lava lau langi nei o ai. Yesu. Yesu. E leo se mea, it's not a thing, but it's a person. We need the personality of Jesus into our lives. Amen. I nai upu whae ula. Tātou te mana o mea umalava Yesu, o oe nai te whaafonga mai, o Hallelujah. ule tau talatu. Everyone. We all need Jesus. Amen. His Spirit to come into our life, to quicken us from our weaknesses. No tātou vai, wha atoi nei le mana o le tua. O loi tu enga whaola nā le tātou te mana mia, o le whaola alofa. O le whaola te lelo nā lofa I tau le lofa tu noa. Amen. I lawe ina I tātou. I le ngata na tātou. Lawe ina I tātou le langi ma le ola e whawawau. A ia tātou maua fo I le manuia ma le fia moni. Au tātou soi fua le nei o langa. Ola lango mai. Ola I aile whiawatai. Le wafata le leo le tasi Malaysi. Ia le ngata foi lea. Tumu o le alofa. O le alofa o leo le tua. Amen. Ia, na whai wina tātou te talo. Le tolo mātou ta mai le langi vi ia lau a whio. Whawhetai le toi upu matango whie. Hallelujah, Lord. Upu whaingo whie o lau a whionga. Whaingo whie lavo na mātou mara malama iai. Amen. Whaingo whie foi le alo le langi. Tau lavo na mātou apatu ia te oe. Mātou te lia oi e su lo mātou whaola. Amen. Chama. Lea tu ai. O ai se tasi o whaalongolongo whaafonga mai o lo mafatia leolanga. Le li e pai atu ia te ia. Pe mafatia le tino. Pe mafatia le nganga. Le li Hallelujah. e fofo. Ma e whaamalolo. Hallelujah, Lord. O na mātou le talo lea. Whaanuia I mātou le neia fiafi. Ia atoa fo I mātou sa vadinga le vai aso fau. Amen. Nia fo I le tua. E nei ala leo. Ma ona au whainga luenga. Yes. E vato I le upu o le ola I tangata umalava. Amen. Upu leo Yesu le upu moni mai ate. Hallelujah, Lord. Ona o le suafo Yesu o mātou te talo atu ai. Amen. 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 Ia, Samoa ua mautu atu le tātou porokalame o le whaolaola le lua I alofa.
ia i le nei foi tula fiafi te talo i le anganga o le tua ia taulu ia ma whaamaniaina ia finangala oma ia umwhain tātou mafuta mai i le tātou a fiafi. Ia tauia ina tete ia tua le tua lo soifua ia i le vai aso fou tātou tui whila i fo i le taimi masani whapenei o le tātou polkalame o le whaola le ulua ia lofa manu te le ina whaasausaunga o le nei a fiafi soifua ia mai a manuia. Ia. Ori e re i si pongmani hallelujah wo September o tau. Pamai tuene tātou proclame toi whakalola le ua i lofa. Nei pōtu pena ina le sunga to ina ya tapea mari i si itia pamausili ya maspo i le paipe au mano lo ya le ya taua Francis Hara i le nei pō sui mai po o no nisi o le opinga lo malanga i Samoa toi po mai po stay me o luma pa mano pa tai le opinga venga mole te pena ina o proclame le ua tapera mai i a pasta titi salpea pa toi a tadi o tātou proclame manu malo le moni smell of up ponga Samoa.
worship you, Father. Wonderful Savior. Praise God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. We worship you, Father. Hallelujah. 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 Moni en tula nganga whaafitai te ele ata maa. Ele ngata ele nei asolo mātou atua. Father, Amen. whaafitai ala ua whio leo noi mea uma au taimi uma. Praise God. O mai fule ni a whiawhita maa. O le whaua wina o le polkalame o le whaitutoa. O le awa noa na tāpena e laua whio. Amen. Whaafitai lo manatu sio mātou watinu pele o Samoa. Hallelujah. Na o le whaafitai au mātou lonto. Whaafitai sidi o lau whaolatanga antonto umonta pena I lungo le santau. Amen. Whaafitai o lo ola, o lo ngalue lau upu e le fo I fua e whaavau. Praise God. Whaafitai alo nganga pa I o le sosuana sidi wa e fua I mau tangata. Hallelujah. Mo lo malo mo lo vi ingata maa. Whaungaina le ola whatau wa. Abe maa be whi au. Hallelujah. Whaafiro isi mana o ngai, whaamalia isi ngā lala, whaasaloto isi loto o mawhatia. Si tieni a venga ngau sieni amo I le mana o lau upu I le nea fiafi. Praise God. I ua me uma. Ele I mali fualo walo pele, I ua me uma. Amen. E le fo I fua lau upu moni. Malu pui pui a lau whanau au tangata. Iu a awa lofa, whaafitai tama. Tu mau i anti ole vi inga. Praise God. Ala ia Yesu le te talo ala whaafitai. Hallelujah. Ameni mameni. Amen. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ia vi ele li ile nei fo I tūlau le afiafi. Pena ona whatalo whatua I tātou porkalame e manu malo le upumoni. I si o tātou atunu pele o Samoa. Le ngata I lea ia whatalo whatua I fo I. Amen. I so se whawhianga inga lava mo la tau whatua. Ia whapea so se taitai lava so se tovine ia whatalo whatu. I le swafa whapepele o Yesu Keriso. Pena whatalo whatua I fo I. Leo sinsino Samoa, ta mama tina matua, se ia o lava ia lo mawhana witi, whatalo whatua I fo I. So se taselo o whamanueina loto, no le nepo kalame whaongaina, ila ona whatau wa. Ia te leo e o lo no whatapua, e mano whatalo. Vi ele li ia matango fi awa whaawa wina bele, ngā ngalwenga no whatalo a wale nepo kalame, lupu forfola le Amen. atua. Amen. Ia whatalo whatu fo I tatou viewers I lunga Facebook, ma le YouTube, ia o whea lava lo awa tuai le tautua le nea la leo ia whatalo whatu. Whatalo whatu fo leo au na ia taito, ma lo lava le unsai, ma lo le ngalua I lau sunga whamania tele le atua I lau sunga ma le aina. Amen. Ia whatalo whatu fo le au uso le nea fiafi, lo no whatapua I mai vi ia le atua, ma lo le no whatalo, ma lo le ola whatu atua I le atua, ma lo le alofa I le atua ma lo ni finangalo. Io na lasi leo sa whatalo whale nea fiafi, o na sau au na whatau wa o titi salpea, I le avea ma avi fe au o le atua le nea fiafi, whamania tele le atua I lau sunga tautonu le whaunga mana le atua, lo maua I pele malo si whale anganga tau alanga le upo le atua mai lana whionga paia. Amen. Whamania tele le atua, ia mai se le whafonga anga si o tātou atunu pele o Samoa I le nea fiafi, vi ia le atua. Praise God. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Whatalofa ma toi o whalofa. Yeah. Swafa manu malo Yesu Keriso I lau whaafonga ma lau sila mai. Samoa le atunu pele. E naua whaaleo le ma whatalofa. Whalea wa ua siau pele ia. O taltunu wa lava mantu toi. Ia e maisia. Ia le whaafilua ia tuma whatalofa atu I le swafa. Whaapele pele o Yesu Keriso. Hallelujah. O le na mo ia lofa mai ia, o le wala ina tātou whapinei. So I whamanuia le lofo le li. My dear, my Lord. Amen. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah.
tolu, fitu, tasi lima, iwa tolu le numero ai te wala au mai aipe a e mana mia se feso swani. Tātou Paul Kalame, e aolo whaingoina e manu malo le upumoni. Alleluia. E mawhaina whalau tele i se wha matalanga e whapenei e tusilima le mei ngole upumoni a Yesu po lana upu. As well as e mwhai ona whamatalaina ma wawina i so se Paul Kalame po so se awaunanga po so se whaataunuina i le teimile nei. Ia e fua lava fo ia i le tua malana upu. There are times, if me tanga tau le tua, ua te tanga mea uma, ai le mawhangawhanga mea uma. Ua te tanga mea uma, ai le au ngā mea uma. Ua te tanga mea uma, a wa ua te leto i lalo i se mea e tasi. So e taualo malamalama i nā mea, Via leli, whawhtei le tua lo nā lofa, whawhtei lo nā anga le lei. O si vaenga le fia pa, i se tala noa le neia fiafi. O se whaatāua ia po se tue whaamanantu o le tūlanga o le meinga o le ola usitai o le tangata i le tua. Ai o le usitai e tusai ma le alofa tu no le tua i le teimi lea e te soifua mo o wolai. Alleluia. E mawhainga uskai kangaka i le tua. The same thing o uskai i kangaka lea. Ina ua whatau nuu le Paul Kalame le tue lungo le Santa luna sui a koa ia. E a vea le mea sa e usitai sa a vea ma whamanianga i le teimi. Tala noa e ui e lava i le iai tātou le teimi lea. E leisi sa mo soifua ma le teimi lea. Po le teimi le nei na soifua le teimi lea tala noa tuai. Alo ti tala noa i si tala noa fisoswani. Hallelujah. Not knowing. E mwhainga a vea mausika i le makanga. Ai ngā ngamaliwa Yesu a vea lo maa. Ma leo si tai. O nala le tele na nefu welto tele. Ia sosani ya te ole nefu yafi. Praise the Lord. Ole soifua fatu tu ole tanganta. Ole filfilinga ole loto le tanganta. Mo le tua e tusa ima le tua ilona fina ngalo. Praise God. Hallelujah. E yei mengo ole mea lofa tau ole soifua fatu tua. Ai ole fatu tu ole tanganta. Ole filfilinga le tanganta. Ua e whapei fo ilo loto. I surrender. Ua o fiu e whaile lalo langi. E leisa mea ngā maua ai, ngā le maa ila ma, ma ingo sia mai kangi ai. Hallelujah, na o Yesu le tali. Praise the Lord, Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. O le tauala, e au ngā tele li mo tanto uma, Lou si tai, a ia e malama po fele a makama ye lou si kai. O le soifua whatuatua o le tangata, o le, hallelujah, o le confirmation o le ola soifua o le tangata i lumo le tua, o lo sika i le upo le li, according i le tua i lona alofa, i le soifuanga le te olai. Bia le li, si tue whaiatu. O le whaamauninga o lo soifua whatuatua i le tua wai, e whaingo fie i ona claim le tangata o le tangata whatuatua. A ina ia e malama ma e mautino e tusai ma le upo le tua. O le soifua whatuatua le tangata. O le fua waaia lea o lo sitai i le tua e ala ia Yesu. Amen. Praise the Lord. Te o whaitauinga sai ia ngai whamtalanga ia tuspaia. E ui lava o ia o le alo o le tua. A o mea sa tingai o ia. Na wa winai o ia ina ia o sitai. Ua whaatotoina fo i o ia. Ona a veaile o ia ma. Tupunga o le whaolatanga e whawawau ia i lato uma o e usi ta ia te ia. E le ngā o Yesu la ngā whakaika ia ai ole awala leo ia tāntou e whailo ai o ole tangata whatuatua which is wonder wife e matamalo paulo. Koe nito, se koe siaki wha o kou pe o tōn tangata whatuatua moni pe le ailanga yele me ngol fua wa ai ole the true believers. Ele le fua wa ai al tangata ua salamo moni matalia Yesu Keriso. Via le li, aleluia. Ala matau po limo tu se pelu lo titala noa tu le nea fiafi. Tu singa le apostolo i apostala e pelu e whatetau i tangata Israelu au tangata ua alofangia ua filifili ma ua whapupulaina o lato matau latu ia Yesu o le tali o mea uma, o le atoatoanga, o mea uma, o le taunu unga, o mea uma, o le amatanga ma le ngataanga, o mea uma. His name is Jesus.
So soni le tua ia te ole ne fiafi. Ole matau pu foi na. Tal no antu ia no te tala le ringa ne fiafi. Tolu fita sini mai tolu. Le nu meram fai ne fa so tai mai pa mano mia se so soni. Ole matau pu foi na le pelu lima. O lo tala no ai le se senga o le sua susu ma le mea ano le tangata matua ma le tangata pole pepe. Aleluia. O le matau tia le na mea. E mawhai na wa wina i tantou Iesu i fua le temile nei. Ai o le au atoa na fifina o Israelu. Aleluia. Whai mele tau le tua soli. Waleva te tauna tau na veo tomoni a wau. Waleva. A le alawa e koe whaasusu, le fwoi kang koe whaasusu o go. O le tala noa, le tusitala e pelu, i tangata e pelu, tangata Israelu lo lako background, o lewa wha o la inga. Waleva na te tauna malama, you know why? Waleva na. Na tau whai mea mai male tua ape, waleva na o wina i la tau mo si whengainga, o la tau waunga tama, male tua soifua e o me uma. A whaila o leo o mai leka imi. Whai mai loma tustala e peru sole. Ke whai aku sole, oka se lewa sole a lea e manga o miel koe, koe a wa winga o tau i mata upu mua Iesu. O tātou nu ese, e le apalai a kako le meanga aisha, sausao a kako, e le malama kako i le tua o Israel. We know nothing about him. Tala tuspaia, nu ese, whapau whanaunga ale toa sa. O me ngangana ma me nau ye fe mai e to sina i tupua le ngangana anu ese lea. A whai foi anu ese me fe mai e whai a mo te moni nu ese lea. E tātou, Samoa. E leo ka kongi Israelu. A talanoa lan tau pali mo tuse pelu. Via leli. Talanoa la wali inga. Na ofola le loto le tustala e pelu na whai mai ha. So le se kwa leva so wo levan kaunga. Nga veo ko mangia wau. Aisha, aka, fia kausanga. No. Ye le tama whai le... Ia sia wonga fo ia ma tayo ia tau fa tala ma ia per amo e alu ia ka vika fia se fulfa au nga tupulanga ta vita le ka fanga i papelongia fia se fulfa ka fanga e kau ia Iesu fia se fulfa fa lua tupulanga ka lunga fa ka mo e mai le tu le ngule le ole alu afe tau sanga ne tal no o ia Iesu maliu le o mal chemile te soifua mo wolai. La se umino wonder life e mai tu stala e pelu sole wo levan kaunga veo ko manganga ka ve mangya wow. Alela ko ka wow fo yo ko wasia. Hallelujah. Ele malama Israelu. Ole lofo le tua ua fasa fua i tangata uma. Ole manatu ole Israelu le tua Israelu uma lalangi. Oisi uma ngu nga feola e le mangwia olanga. Which is true. Il polkalame na le tua mai la matanga. E na fio mai lo Iesu tau ave o tantou whale tonu ilungo le san tau lo makala lo malewa ngoa mo so se ngangana mo so se lanu o le tau e o le tantou malama langa awa o se ka kou uso a waunga po ai lava o na tupu leo le whale tonu whainga tana na au lau o nanga lau savalinga i le mea te tau na wai via leli tala tangata o le tua vekuia sakangi firstly tantou te lewa leia na tonga fiti. Ele ngakala ia sakangi. Ia fa pena fo matanto i ele malama. Ya, ia le sosani le tua. Ia te oile ne fiafi. Praise the Lord, praise the Lord. Makau kia kele soli. Atala noa le tusi po ia Samoa. Sosani ne fiafi. Atala noa le apostolo le kale siko nito ma ia soli. Le lau koe, pese i le lau koe ola fale kingo ongo o kou. Aisea, ole fale kongula iai, ole a. Piwa fai kengi le mea. Pe maisi o la ko sa Apollo o sa Paulo o sa Kefa pe o fa benga e ese la male mele tala no tu sta le pelu i tanga ja e pelu o fa tua wa levan ka ko malam lama man tua fe me tanga tole tua e mua Israelu me uma nga mua ia le fionga le tua na ta pena ina mo moli mai le fionga le tua lea ua pupula ai maka ka ko Samoa ia le fainga tala e pupula e le fiola pe o falongo ai le fitalia. Hallelujah. Talofo ia tatou. Mo lalo tatou lo te lumo le tua e langa. E shal mengo le ola loko kanga e shal mengo te ngata ola surrender i le lofa tu no le tua. I le ilo nga kafo lingo menga. Amen. Kasi lau sila ya Samoa mal ka vilingo Samoa ma Ia e malama ia.
Samoa pe se ia fai mai fa vai le tua le ai se tu lo wa e fa vai manga ko ngaka. Na. E tasi al tali Samoa Yesu le tali. Amen. I think I have to say this. Hallelujah ilu mo le tua. Le upule fai mo wow. Ke le ia singia. Anga ao Samoa, e le ko kofu ko kongo Samoa i si loku fa paula i Samoa, mo leva ngai Samoa ke le whangau mai. Ia la le pa i si whamtalanga i nei nā mea, praise the Lord, aue te ita, aue te mā tele vave, wha longo le lei, ia pete fia malama for tuspa ia, I would love to share, aue ke hika, fo ngale ongolo mapo, loku malo fia, ai ke leo malama, whangata, so o le tali matango fia, ia, ta tala lo lotu, leo se tala ingo se lotu por kalame. E leo se tala ingo se lotu, al tala ingo le mena tupu i lunga o le sa taulo. O le por kalame le tua na whao ia Yesu, e nisi anga salafe mai ia, o mea na o ia te ia. Aina, na o na mea te ia ia. Na wa wina o ia ina ia loa o nau siu sta, ia lwhisiri, au siu ska ia Yesu o ia le tua. Ai o le ata na whata mo e whai mai Paulo, wha mai o tau ia te au, pei o au ia Yesu. Hallelujah. E le ngatala na wha o ia ye le tua, le tama Yesu geriso, ele soi whangale nei, ai sau mana whamtalanga, o lea ua avea i lo foi mai ia, ma wha a toanga, ma wha tai muanga, o le tupulanga e wha tua e ala i leo statai ia Yesu. Walanga ese ale pesho kako we fatu tua, I love you Lord and all that and that. Ai a fai ke leu skai langa upu. Ia malia lau sunga, e ese foi la fa vau e avea e ka ngu ye pe a fai leu skai kako ia Yesu. Fai ngata yo le fai mai te alofa ia Yesu ke skai, ai ke leu skai langa upu. Very sad, and it's it doesn't make sense. Luka ko claim ka ko ke skai pe ka ko ke lo fai le tu, ai ka ko ke leu skai. Ole mga upu e kolkakalunga ngia fia. The beauty o le mea leu sika ia malama fo i oile mele ke usika ia. Se i whafafonga whamulmole. Hallelujah. Sosoni atu le lofa o le tua. Ia e usika i. O le whaku o lo usika i so se si ama so se mea o Yesu na maliu. A e whai mai ke usika ia paimala whai po o ai lava. Po o ai lava. Tulo. Po o matua, po ko whai au, po o ai lava. Po le pale mio Samoa, po le aule malo Samoa, whoever. A le senta Yesu i le usika i le ke usika i ai. E mai maule taimi. E whaisi hevi le kiki au whiawia. Wanga lue le tua le loto, I have to share and preach it to you. So se, au nanga lo e whatanuina, wherever and whoever you are, a le senta lo usitai ia Yesu na maliu to loa o te ita, what a waste. Ta lofa. Me meltanga tau le tua. Isa la elu se ke le fa le kongu. Pupula makal ka maloma isa la elu ka lo fai isa la elu. O la te talo i le tua ia fa laina. Fe mai ia ua la tō ma e le ngā i le tua e le tusa. Ma le tua. O le mea makau kia whema ia, ua la tau leo si staila mi o tonu mai le tua, ma ua whasanga whātū, lala tau lava mi o tonu, ua le usi tai ai, i le mi o tonu mai le tua, which is o Yesu na maliu. Le fia, isa la elu e fo, isi sa moa fia kalangoi mea, isa la elu, se furuai, sa paki kula fongo per tomenga, ele ngi mea kako, you read through the whole Bible. Le se mea le kalesia. I kau whapipi a kwan mea le pipi. Hallelujah. E le ma whainau tuinga le wainga fau i le whangpau kuai e mai mau. So as. O se whangpau fau i uku i le wainga kuai. Mai mau. Tala noa i le lofa tu noa o le tua. Pupula macha Paulo o nisio meo whea ngainga le tua. Whe mai Paulo la pisi. Ona o le mawalunga o Yesu. A le ma kwa u mau el kele o Samoa mal kele o whaiwhi auma kai. E questioning. E pipelo e Yesu na whetalai a e sa ili ke maua. O le alme o leo la ka waso e ko kele. O ai e pipelo e Yesu o le alinga ka waso is ko kele.
Nei ai, ole tari, e le pepelo Yesu, o le mele tupu, e koe siaki ale sa iri a kako, o le mele ke sa iri, e ke sa iri nga ia kiringa e laka i le tua ma vi ia le tua i soi fua tau mawhai, po le ke sa iri ke fia i loa ai. E se se ele me o so le loto. Kako ke le palafua le tua Samoa le tunu pele, hallelujah Lord. Whaftai atu so Samoa lo na mantua le polkalame nei i lauta talo. Nge se tala ingo se lotu, ngā tia lo tātou whatau wa. O le tala noa, e lafo i isi Samoa fo i lafo i, e ola i upu moni, o lafo i whetalo talo a, ia, via leli, amen. Upo Yesu, ngā wa o Yesu ana so, e le ngaka yonga so, e o mai a kako le tangata o Salamoma whatua tua ia Yesu, vai mai Yesu, e i loa le lalolangi o tou. You belongs to me, pe au tau whialfangi. Ai a kou whialfangi, mali e whaavaile kou whialfangi i le mena tupu i lungo o San Paulo. Awangi whaavaile kou whialfangi lang kou kelo loku whakasi. E fake le whialfangi le ngā. Whafonga le ma toto, mali toto le ngawhiavi. Awana i whaavaile kou whialfangi lang kou kelo loku whakasi. Pe langa kou ke ainga mal whaife au, pe kou ke nguu, pe kou ke a. Ia whaavaile whialfangi ngā. Ona o Yesu na maliu mo oe mo au na e sila la ia le mafana o le alofa fusi ai. E le keime, e so, wai e le keime, of course, o le tatu teletino. E iwa e mawalunga le alofa le tua, le file mu o le tua, le oli o lo nanganga pa ia le salo tonga e te au nai. E ke fusi mai o ke fusi aku, e ke fusi aku i le skangaka, o laifa vai le maliu o Yesu le whialfaninga. It's real. Ai ale whawaya ia Yesu. I am very sorry to say this Samoa. So se awaunga, so se kaikai. Ale whawaya ia Yesu na maliu. Ia e wheki sia ka kua mio. E leo se upo e whakanga, e whape kua lafo li soli. E ke leiso e fua mai wolewa nga whailoa e le tua ia Isalaelu. E whaalaka melenga ingu ia. Nga o lako kalinga maa. Ai mamau lato loto. E ui o le alo le tua o mena ti ngai o ia na wa wina ina ia lono si stai. Na koe laku, ne vau matua i whanau, to tonu e kalesia i kai o ai lava langa leira o ngal kuspa ia, i o kou whalongo, i o kou wawa, i o kou skai kai. O kai ngai ka ngal kuspa i o kai, e makau i le tua, i skai i le tua malanga upu. E leo kai uma. Ne ai, maria lau sunga, Nanga whiololo fo ke lo kai e le lo foi le tua mala ko mela fai e lo i fu va ai sole e lo foi ka kala ma upo la fo sole pise yo la como fil kanga ka pise ya ai le fiel kanga ka ya nge ke o fe ku u nga kala nga whiololo foi au sole fe ku winga kanga fai au a foi o se au na monia le tu ele o so vala winga se fe ku o se si ai la po ale me o le ke va ma ku kanga kala le malam la ma fa pe ya o fe ku o fai au tu lo Samoa e te le malaya i so se kangaka i so se fai au so se kai e le matau mama na ia Yesu na maliu e ke le malaya se le mana ia maliu o Yesu. Mark my word. Amen. In Jesus name ka ki le songa kau kala i se mea au ko ko le tu le loko ka ki kau kala i ngai mea ai se ha na maliu Yesu Samoa ina ia sa loto oe. Ai ole salo tonga te ola i fia le tua yaso te toi o lo soifua. Ole salo tonga fai o esta ma te apatu lo to lua ma lau fa na we o mai o la to lima ma fai atu i fa malo losi. Tato ola fia i le tua. Ia se kala ingo se loku. A le fa vael ko fia fanginga le maliwa Yesu. E pepelo sia kako mea. Maria lau sunga. Hallelujah. Ia e fia ika ngai sao. Ai fia ika ngai fange mai lunga le mea ngai lafi ko kongu. O le real love o le tangata i le tua. Oh, hallelujah. E ke le fai se me a whainga al fina ngalo le tua. Amen. Ia o tunu tau pe ono tusi Roma. Al tusi la e Peru. Fai mai lo ma tangata o le tua. E le ma whainga koe wha amanga lo ingal kangaka lea ua whaia wha pea lea. Samuai, malama. Ai apa ua le ma whai aisia. Ina ua la tau toi wha sa tauroina Yesu, ma wha ino sia o ia ilumo tangata. E ka ua kile ka ko malama soli. Via leli. A mafa nga e le fia mai leia kai kanga se au ngai fa tau va. Ai ole lofo le tua i lana upomoni le tala no antu ai ma fa so atu ai. Praise the Lord. E ke kalangolo mai va pe yo va lo fai melka ko loko fai melka ko fai fe au fai melka ko a
Tu loa. Ele ngā tia, o le upoletua, ele ufiufia, ele mirimilia. Ai o le upo le lofa, o le upo e te sao loto ai, a? Amen. Ai a whai ala ele fia mai ai. Ia maria la lausunga. E se ka ko walawinga. Hallelujah. Praise the Lord. Me funata te lo fai niso tanga te tau mo fai mai niso taimi a wala au mai ma. Ia mapise ilo mo fase ama le fia mai. Ia a sila fia ele so wala winga le tulanga. O lata te talo ma lata talo sanga. Ia lava pele a. Mau pele ko vai. Mau pele on sai. E le fai ngofia nga luenga lo fai ngi so le fa mo le fai ngofia. O lo ke ku lu mo le tua o le makala mo le sky foi man. O lo ke tio mo le tua tu samalana wala au. O e malama ngā mea Samoa. Mea ngai ala ke whawhikai le tua ka ke le whewhe ai te Samoa. E kau lau pumongi ai sa. I o ka ngaka ka ke whewhe ai. Whawhe le tua e o mea uma. O ia e o le ola le malosi a apa mai ngia veselo ka ola. E isi sio ko mwhai ngā mai a. No. I'd rather leave e whawhia le tua. Ai ola e le Samoa. Aua le fia. Whamaulunga. Whamaulunga whavalvalea ma fia malo vale whavalvalea Samoa. Ana Yesu. O le whako le whiau i e langona le maliwa Yesu. E le ngalo ko anga le loku. E le ngalo pese, I love you Lord. Ala sila mea le tua i lo loko e makoa a. Kwa whewheua pese po mori. Come down, mate. E alofa Yesu i ate oe. So malia la lau susunga. E whafonga mai o. Ia ole na. Lango le fuita te tūtai te lumo le tua tu sei malana wala au. L'apostolo Paulo ya ne yo fa fia peita ngata ona le avea ile o ta itama ona le tu se malana vala yo la ngai ya misela ka ko sa mo u fasi si vo le sa mo ngai o ko le a wala u fa o ya ga ko tusi la fia ele ni se siding bang ngai fa le makele me ngai lo fa fia o le van ka mo le ko fa nga nga fa lu pe ngai ave ya o ma fa fia so le Fale kulu ia ma ato le. So le se vole van kaunga ai ko fa fonga ko kalngo me va pengas ko kanga ko kale si vai fakari kafi au ko fel kalanga a kongu e fetau ile temi fatua o tu tale le temi o lai a tau mo foi aki e o le gaming ei so le ele je si dia ko kele me mo foi fiau e la vai fiau e mo no le lo fole tu e mo foi fiau o afu kanga mo wai ai a kalngo pe o ko so le fa mole Samoa le tunu pele. Ai whafonga le heavy a kule whiau. Ai whafonga man to te tala loto. E leo se whiau e tusirima ia pai malawhai. O le wha manatu ia te oe. Le leisianga sala. Ai sauma liu o na oe mau. Ia oe la kako. Who are we e? E miri ia. Soli. E mai a. Lawa tu tui talo whae soli. A mai tio. O ia le siang sala sau maliu o kangaka e mai a lau tikaya lau tu tui sole o la so manga kuari e la ku nge ke la ku lo fale ke la ku pule e se kangaka lau lo ka mai oi fafu mo kwa ki nga lo fia mawa ia ia ole la ngona na tupu a me ole chino mena a lo titala no atu ile tu le siang sala na fio mai maliu mo oe ele se o potiti o tala tu spa ia mai a lau tikaya le o tu ia sui fa fa tu ia le kale sia na fa tau lon toto a wala te tinga foi le ya o te fa mo lunga fa le lunga fa valvalea ia fa longo le fa mo mole de skala ingo se loku ke le fa ku so ka ko loku ai ole fe au ya nga mo oi so se Samoa o lo so fu lungo fonga ele this message is for all of us. Vi ia le li pa fa lo fatu lo loto Yesu na maliu. O le senta na o me fai vi ia le li malo fa malo si uso malo tina tama o fa malo lo si tu sa malo pu malo lava. Ai a fa ia le ai. Ja. Fangi ja Ben ko val au nge fiafi. Ja, fa talo fa tu le ngang fa lo. Malo so fu. Ja, so fu manuia. Nei. Se eu preciso com a pequena la capacitare kasi pa mo. Ja. O wa fa me wa kala be uma male ama.
ua kanga vasi o tangaka wha mole le kaiminga I Samoa. Ia, okay, ma lo whaafitai ate o le tamapo e roso. O lau tali, tutusa le tātari, e le whakanga. Ia, mana renga o pia siri o wa ngai ke pa me wa kakala me uma. Ai le ai wha mole o le kakoa kungu ura e o lai kura po. Ia. Wha maria koe a te o le uso. Ia, lea whaina. E ma whaina to e pia mantu e fisosoani wae. E taua, le ua utali atu e tusa malau saunoanga. E moni, e le ai, e le fia foi le tuas tangata e fasi o ti tangata pe muri lua po le alafa se anga sala e fai le tangata. O le winga o le whamtalanga o te tanga. E iai mea, nga whakula fongo mai ku o le whenga inga tuai. Le ola o e mau I lalo le alofa tu noa. E le ola I tātou I mena. A o nina e sala mo moni matalia Yesu lau soifua. E lima tai e le nganga pa ia o le tua oe. Kako ke le whai se mea e a whaina I le fina ngalo le tua. Mena e whametus pa ia o le whanau o le tua. E tai ina le nganga pa ia e le kai inga kula fongo. E le kai inga kako e se whainga malo. O le mena I te maua mai le tua. E whamanu ia I le tua I lo lotu. Ia pia whapewa e sala mo moni mai talia o ia. Fua ilo na nganga pa ia. O le nganga pa ia la. E le whaososoina le nganga pa ia o le tua stangata. E whai se mese se. O le sosoani na? O tia u koe whapi a kula ia o e. Ia. Ia. E piu o le wa kari mai e le kakala e whasi o ka. Ai mangkua po I ka ko o family aku ia o e le uso. O le wango wharongo longo I po kalame le. Ia. Po uma. Ai ngango kua lalo aku ia kewe. Ia e mali kala gosa o an kuspa ia ngai ke mana malama ia. Ia. O ke lo ke pua se furuai ma kula pongo. Ka pua I po ia sia o ka sofiku. Io Ia. ke pa malia ku ia o. Ai la unga o I lo o ke ka o pua se furuai ma ka o fuara o e kalesi. E ke pa mero po io I lau kalesi pa penga po ia. Ke pa malia ku ia ke o uso. Ore kasi le lua ia u pa makalanga. Ai ke pai ia I le sofiku. Ta e ala nga sala ama ko pai pe au iao. Ia nga o fa te wa wien po kalame fa se ko. Ia, whaafitai le mafuta mai a te o le tamapo e luso. Ia le li. Ia, e tāua mao ngā O le mele kalangoa koe pol kalame. Ia, pe tu atu ielo te tangata whaatau waa. O le tuspa ia. E le whakafa iskangaka. Po se whaife au, po se loku po I lava. Ne ai, malio tātou o le mena tāte alofa I o le mea tōnu ale nā e tau o le mapo lotu. O le mapo lotu la e atangi ai e le ia Yesu le o langa. E le ai tōle le kala ia kākou se loku. Tu lo, wai ia langa lausa ungo malika maa o ia asu fiku. E le ai e le whakafalu po le tua. Hui a e whakafalu po le tua. Pe asu fiku, pe assembly, pe whoever. E le ai e le whakafalu po le tua so skangaka sole. So se whaife au so skangaka o soifua ma whafonga ma nefiafi. No, e le whakafa. E le whakafalu po le tua e whafonga ne matutoa. O le wheau o le alofa. O le whaolatanga, o le tala no antu ai, o le mawalunga o le maliwa Yesu. Ia e a whaiwa o ti ngā ia le loto o le uso po le tama. Ia o nā e atangi ai, e te tangata lotu e te lei whaolainga. Nanga e se almengo le tangata moni o le tua o whaolainga. E se tangata lotu, o tangata lotu la i e whapena, e la vea lole mea. Ia, o na pese ile ia e a whatia ma fia le langona ma le mawhau. I can understand. O le tino le nei, e sa o le lei. I le tino, a whaifo ka ika pe ngā o wola me ka iki po le mamonga, po le pope. I le kingo, sa o le leia o le uso po le tama, e ka ke langonga fo ia sole, se awar whai al makoloku. I le tino le na. Aia e malamalama i le soifua whaaleanganga le ai. E leo se tusio se lima. Ai, o le upo le tua. E hawa uina i me uma whemele tana tuspa ia. A o nganga lua le upu le whema ia. E o lea, wawaina o lea. O le tino o le mawawau o ano o iwi e whekami ha ia le upo le tua. Waila e le aula i ele wawaia oe. Ai a kalangol kuspa ia le meanga e lenga le ngofole le ile si sa mola i le usika i le upu. Ai si a langa lua le upu ma.
Ma ke umai le mea lai mawhati ai, lai polonga ai, ai na te leo malama ai. So, olu sosoani atu lena. As long as I live, e ke whafafonga ai ka walanga alwhi au lea. E le suia. Ai talusia, ia, a whapefo i mawhai, ia. O latanu merona, a tati fia fusi a ia o kou ia. E se loka fia fusi a o kou sole. Ai au fusi foi, o le whi au e whai loa atu, e lofa Yesu ia te oai. A olonga e kalia mong Yesu. Me foi ngai lenga kiuti kou loko ma ko mga ko kou. Ia, o ngwhenga whafonga mai oko sa malaku lea so fikuali. Ia ka ua ia langa lewa sa ngom ka ulko e ka le si e leo kaika. Ai le whakafa lea o ngal kuspa ia so sesi lava po ai lava le loko el whaife au. Ko ai ka kou e whakafa le kuspa ia. O ai tātou. No one. E le se rungo le upu. I'm sorry. Ha? Via leli. E a o wina le upu ia e tusa ma le upu. Hallelujah. O le. Se. Amen e hallelujah. Ya, ang le tua, mahaloa foi le onsa ia di Samoa. Fa mahaloa tu foi ia ila tau lo tapo ia le polkalame ona le upumoni wana oni au na fa tau ka ko feingo manguia umai me ia. Amen. Ya atonu te fa fonga foi le saunoanga le uso poltama. Ia la tala no mai ia le me wow ia ilo na silafia wa ngata ilo na silafia. E pupula lo tato mata ya Yesu. Ia le kali lai kali e fai mai lo ape kelu. Yesu se fa mole mole a auanga o vai o ke fia kofu. O ke fia ka ele la. Ka ele la. Ile manguia le solo konga le o kafe. Pupula i fo isala elu le ipu filfilia fe mai sole. Isala elu fa le kongu ka ko. Le ia ka ko fia ngainga o me uma pel komenga o me uma. Ha? Le Roma iva. Ai o tum tau po se fulu fe mai Paulo. Fa le kongu le mesoli. E kakau e mga mia kako Yesu. E fiu kako e kausi mea ngai o kako se ori mea nga. E le ai ma se mea mea na tu lou Samoa. E a vea oi le langi. Pe te tausi sa paki, pe ke kausi se furuai, pe pe komenga po le alava. Le ai ma se mea. Su el kuspa ia, fai kau kuspa ia, pe se mau, fai mai e a vea oi le langi mea nga. Nothing. E ti ngala tantu, i ono le malam lama telo taimi ia. Ia, me funa te wha maulalo i lota loto, te le sona tau tala i se mea. Ai o mea lo o mai le tu ala ngalua lo na ngapa ia wha i loa i lana upu. Ia ono u wha whitai le le tu mo u wha pea tama. Ia ngā tia le whatau waa. Amen. Ngā tia lo te whatau waa. A vea maa me whea au e tu sai malau wala au. Ngā tia lo te whatau waa. As long as I live, e le suia le whea au Samoa. O le ale whea au, ia e langona mo tātou langona. Le mafu anga, le tāua, le maualunga, o le alofa o le tua, na fōa i ele soi fua lo nalo. Pero wai le maanga i o le whea aule ka walanga sole. Amen. Aka se maanga i o sole. Ale maanga i o sole mukai. E ke lo le whea aule ka walanga. Whemel wham talanga tuspa, ia ngai loa, ia ngai ko inga ia, le wali ia, apela amo mai la kou. Nga la kou loa ai ma mau ma whaima ia, ma latou tau tino ai, o te ngata ese mau i la tau i le lalo langi le nei. Ai sea nau atu i se a ai o lona mata i sau o le tua soifua. So leo e mam lama lenga bo o ma isala elu mele ua o popula i makau kako. Ale e fia o kako e fia kau waso i mele fai isala elu. Ha? So se tangata manatu e wa o mena. Mea ia o tula fono pel to menga sa paki se furu ai. O ngai kau waso kako. Let me say that again. So se loku wa. So se whoever you are. E lofa Yesu ia te oi. E te ti ngā. Ia no nai awa o e o tau. Ai le mawhainga sui ai laupu. Na te tali a tangata isala elu. Whawhekai fo i le tua ali i maitia. Whawhetai ai le tua. Koe whao ngā e le tua le si isala elu e sau e mamoli mene mea soli. Awanga whapenge i whao ngā e le tua ka kou ngengu e se mamoli. Alfe au le upumongi a isala elu. E ako ka koe whawhe kamanga aisea. Le mangaku male awa onga le isala elu. Le tua isala elu uma. O ka kou ele fai mea ka kou. E vai koe ka penga e le tua le si isala elu. E sau e mamoli mele mea e sau la. E vai aku isala elu. Sole lo ka kou kama. Ai whalonga ku. Wakalangoa mai le tangata lea. Wakalangoa mai le alofo le tua. Ia le mena tupu ia Paulo. Wake i kamal vai. Sole ka kou kamalenga ka ngalu ka fasi i le ka le sia. Le vai ko koe. Le wa mua mai le lainga ole. Ole au kala i o Yesu ngamaliu. O Yesu ngamaliu. Whape ngali ia. Ale fi o ka kou Samo. Samo e lo tatu ni isala elu. Sia ule. E wale feo sofia fia fai mea isala elu ma le whale kongo le mea. Ma le akiri nko ka waso.
Nga aka leo sa kangi, Te alofa ia te oe. Praise God. For all of you, o lo o wina mea ia le whenga tuai, ia lofa Yesu ia te o tau. A tau lea mana ia le maliwa Yesu, malio tau susunga, e se sele wha vavau ko ki kofu iai. E na maliu Yesu, mo te ngata soifua uma. E iai oe, e iai maua, e iai tātou uma. Praise God. I reise e reo se kako ami o tonu, o lona lelei, ua tātou lelei. E mala mali le kau ki ngonga Paulo. O mea sa o ngā. O isi mea lai kalongai Paulo, mo whea ngainga mea sori. Ai whai mai, ua tau la pisina. O le whesiri, ngā kau la pisi lai Paulo, i ana tustusinga po ana mori mau, ngā o iel ko sao le tua. No, aisea, o le tua leo whapupula ina mata o Paulo, ma whangangana ina le Israelu lea, e ma mori mali wheau. A lea lai waku ka kou ia Samoa i ka ua o le whanaunga le tō sānu, e se whapapau e whia Israelu. Whale kongu le mea. Ngang koe whaikaua ma kaupa se fulo ku se Roma, le mea nana tupu ia Israelu. Samoa e whia Israelu, o le mea ngangai kupu ia o kou. Ma ele ngā a e le te tau. O tau lea mana ia le ami o tonu, le ami o tonu le tua o le maliu o Yesu. Aua manatu e whatu lala tau lava ami o tonu, ua le usi ta iai, le whiau le laku le whiafi le laku e whaikau. Amene. Hallelujah. E ui lava o ia o le alo, a o mea na tingai o ia na o winai, o ia ina ia usiuskai. Amen. Ua whaato toina fo yo ia, ona alea, ona avea ile o ia ma tupunga o le whaaola tanga e whavavau iai, ia i la tau uma o e usi tai. E leo lo pesea ke le usikai, which is exactly me le kupu, i le te leo tātou, o le si o le kuspa ia si de mau. Ai ke le usikai ia Yesu. Ai lea mga ia Yesu nga maliu se tu loa. Mai maule kaimi, what a waste. Praise God. Hallelujah. E le pepelo le tua, e le o se tua e le whamaoni. Le wingo tala, e le imaia mo tanto, so therefore e le whasalai foka ko inga mea. Ale wo filosofika ko e kama whai e lau mai lunga. O le ale mele la fikua. Sometimes, ono le malam lama. But let me say this, ke lor me ngai la fikua. Lea, me lea. Wai umalonga awa o fia isala eru. Awa o lo mea isala eru le yen me ngai o se furua. Ya. Ai o foi fai, ai ko ke le whamaongi fai. Amen. E le ia ma se lotu ali o lo la tu whamaongi fai me lea ni mai dia. Let me challenge that again. A fai fu e ui e leo ka kongi isala eru. E ma ngā foi le fai. E leo whamaongi so le fai. O ke le i loa se ka le si o whamaongi fai. O lea, avatu. Ia le la, koe pai kasi ai, mahaloa le ongosai. O le whainga le mele se fulu ai. Ia, e ko a fia, se fulu lua tribes, e ko su kasi lenga lua inga, e le whaia la walia lau levi, lau salevi, a watu la la tau. O na watu la me se fulu ai mea ku yo, lau waenga la. Na whaia nga luenga le lau salevi, o ngā lua le whale whita whai. Awa kula la yo mea la wai yo, e toi va vai se la wali ia ngā lulue. Le se fulu, ia politasi o vai se fulu. E fai ma taulanga si, e ave i le fai taulanga siri o iai le taimi. The rest e tufa i tangata lau sale via ngā lulue le whale wheta whai. O tangata ngā lulue, ia kaku li ngionga po, ia lau fai pese, lau ki a kongo, o lau solo whale, kia leo le au, le vasenga lau ngā lulue, au, and all of the above, even fai au ala whenga lue, alane me le kupu. E kau, ne fai au al salevi, ia e whaala wali o e whenga luenga. So le se wha mole. E me whenga kai, kako woi fia kausi ai le wha maongi ai. Langa palafu al whenga. Tala tuspa ia, umalonga vesele me le o le taulanga sii. Ona, wha soa lola ia i tangata umaia, ia pa umea kako. Nganga mai al sfulua ia, mele whainga luenga ia, mele al whaiwhau uma, a oere ki a kongo lau whai pese lau alu e sua se me whangailo wa inga. Ia mela ngaka ki whaia koi, se au ki inga, ia ki inga ki kawaso. Ta ua lo whafonga matutoa, we'll love to share throughout the Bible. O te whaatau waa, Samoa le atunu pele, whawhitai le tua ka kele o sau ka lai aku se meo ka poi kaika. Ka kele o sau ka lai aku whapeo wa o ka mai. O ke sau, o ki pese mo o kalangoa mo o whaaso atu. Ia Yesu,
O lona suafa o Iesu Keriso, le siang sala le se pepelo yo na fafonga. Amen. E na ia tau ave o tātou wha le tonu, ona o lona alofa. Amu ia o ele ki whalongo. Can I say that again? Amu ia o ele ki whalongo. Kele a kungu ele o whalongo le memoni. Tātou Samoa amu ia o, ia, se vanangai se Samoa ele i whalongo le polkalame. Leo la savalias luas futa usanga, o oba masulima tausanga. Makau kia. E iei foi tangata manisi o fai feau, ia, nano whapeat, na iei foi fai feau kam fai polokal polkalame nei. Na iei la tau, feo lolo al kele. Lua o lua lima, le lava te whafafonga isa, ele o au, ele o maua, ele o mantou, a o le atua ilo na lofa ia Samoa, na te talaina le nei avanoa. Amen. Na te malama lama tūlanga le ele nei ona po, ia, ngai ke sila ia, lunga le media, lunga le Facebook, anybody can just load their stuff and mawhaalu lunga le ea. O le awa unanga nei, too low, ka ke le songa oso, si oso a popa, foi lea ngā alvaya kwa oso, lea la vai lua kwa ia, la he foi e whafonga si uso ia taitol sunga le awa. Le whakwa asau ngei alka ko Facebook lewa, ko sila mai ai. Ai ngasa walpol kalame, mai kai oi, i whea foi lile, Mount Eden, lea ngai ele. Ia ngā sau ai ngale mea. Ia ngā mako leo ang kou whaafafonga. Ai se Samoa ngā whaafafonga. Ngā kai mo whaisi lewa. Ia ai kei loe. Au ngā male loto whamaulalo. Ili whapeang kou si sila mai loa. Kau sau lama kuai. Le ai. Ngā siap mai ale me le makanga. As long as I live. I le lofa tu noa tu sa ai malana wala au. Ala vi ingai fo ia te ia. Au te whaafetai atu fo i le tino ke riso loo. Mana tua. O mātou ta ngata whātau wa te talo le foi, te talo foi mamantua atu o tau oai whoever you are, a whai wa e langona le lofa tu noa wa whamaulalo ma whātua ia Yesu na maliu, malo. You are my brother. I am yours. Amene, ne kuria se kala ingo se loku, whenga ki kapua iai, ola i lupu mongi, vi ia leli, manatua mai mātou te talo E fusi kemi ka ke mga music so sangi ia, ke whaafonga sisi kemi o saurunga ngia veku ia Samoa, le Samoa e lofa i le tua, I need this. O mea malama lama, laku ai luma malama lama, E ko mumula sisi pe vape, ia vai ngalo o sausu e mele ai. Mea malama lama. Ai au te tali tonu o mea wala o le tua i loto ola. Ia, ele o se midi o ngele se pidi o ngea, ia ai whaafikai o lo o angale leile tua isi, si o mafo, ia inga male. Masi a makamai whale ole. Mo si whalawa ai, kau si ele a inga ma, ia ma. So swangi whananga luenga le li, man, it's an honor, man, it's an honor. E se le maa ngai ole ola i leo pumongi soli, kwa seki ale mea soli. Ako le skemi a inga ole e lengi, lako ngal paka, le si whalawa, le skemi o lako ia ngal whalawa, le si paka soli. Ana le mea sia, o le senta le nao Yesu lo wolanga, ia ua moni ia, ua makwa, whakau waa mea huma, ia ina ua, e la ngona ina ma e wha maulalo mataria le Yesu le na. Whai mai Paulo, wa o loa le mativa, wa welka malo e o whaianga ia. Wa o loa le mativa, wa o loa te mau ainga, wa o loa fia ai, wa o loa ma ona. Sole, alka ngaka o le tua le ipu whirwhiri alka malo, e whamena kau ki ngonga, wa iai umalka malo, ka moe umai meanga, E ma whai no te tanana o te whapea, ia, vi ia le ri, E keimi kanga koe kanga, ia, misi lesi kanga, lesi me, sole, naka kou sole. O le whatua tua, tātou te sava vali mau au nā ia leo le tino mai o mea. Beautiful, La ngaka lol kako whakokua i le tua i mea ia kako ke mawama mea ia kako ke wahia. Vmerkala kuspa ia, be very careful. Ngai siriru kako malai anga i lo kanga kailengi mea. Aise e le fuwa i mea, e le fuwa ingi mea ma le malosi ma le akamai ma le poko. E fuwa mai le tua o lena mo ia lofa mai. Amen. Leo koe umi kako ngol kako kaimi. E por kalame ia muri mai. Ia, anga le leile tua ia te oi, Praise God. Sue, koe sosoangi sue lo fatua tua po whianga iai, po whikongo ngai ka o koe lo fatua tua sosoangi atu. A whai o e usika i lo pumongi. O ngā lai strong lo fatua tua. Ai a whai ke le usika i lo pumongi. Ia, manua o maua lewa noa, Amen. Ia oi tatu te sulu iei, sulu sa o ai atamata ma. Ia, whamali atu ma, Whamangalo mai te aitea sao tamanatu ta te whatua tua ua whaitau nele tusi pa ia matoe a o mai whesosoani o lo wanganga pa ia. Ia ele ai ta te le whatua tua monia ia te oe. Ia, o lo soi fua o ia. Tala tusi pa ia. O se sao ia te ia, ele tulia o ia i whafu. Mawalunga le tau. O le kako vai kaimi ele o le lei, ele manguia. O le condition o le kalesia le kan ngol kusur whalinga lauti ka ia.
wa e fai mai wa e maua wa e fai mai wa e le makiwa se me kasi. O le sipiri le ngā, ma le leo le ngā, o le o fai ngā loku i wa le keimingei. E leo loku uma e o le kokele, wa fai kau vanga po e ke le falsa, a fai kau fia afe, fai kau fia milionga soli. Al me wha ngongo ai, o fai kau fia milionga, ai galafu. Very sad to say, Samoa, e fiu ka koe la lafi mo le pride of life la ia, mo le wha mo lunga wha le longa wha valvalea, ai leo vi ia ile tua. Alofa atu, Samoa le atu nupele leo stala ingo se lotu, o le fatu o le fe au wha manatu ia te oe, le maliwo Yesu. Amen. Le seanga sala le spepelo. Kama whaile, le kupu foi ngale ingo whanga, o mai se aku, le whela whanga welkama, whanga welkama, whai sola ko keifo. Ai leo se fia ifo lalo kiri, Hallelujah. E foi la fa penana lango no istanga te vole pi, saule me pi malu foi le, But at the end of the day, le mga ial maliwo Yesu, alofa atu, na maliwo Yesu mo tanto uma, Samoa, e kele sao se ingo se loku. So se tangata lava ki ngangi fape, on mako loku lea. O so ani ate oi, o nai te na la te mafatia le mengo le religious spirit, ele fa ola inga la oi. A ele fa maulalo la matalia, malia la susunga, e ke ko anga le loku, a se se fa va wai. Leo se tala ingo se lotu. Amen. Hallelujah. O le lofa o le tua, e tātou te le pala fua fo i le tua i se mea, Amen. No, that's the beauty ali mai tia wa makau. Kerele koe mio. You know, anybody can against. You can even disagree. I le mea moni polo pu moni. But no one can beat it. No one. Amen. Praise God. No one can beat the truth. No one. Amen. Praise God. Vieneri, tu mau alofa ta mai lungo tanto uma. Ta ngata ua wha mau lalo ma wha tua moni a Yesu Keriso. Anga le leile tua ia te oi. O meia ko kupu meia e kua o ngeimea. Se sa moana tunu pele. O le tāua le na, tāua na le whatu na le tuspa ia. O Yesu le tali, o Yesu na wha sa taroina. Hallelujah. Su e pe mongi le whelfanginga ngai whelfangit ko e ka le sia po wai lava por ko wainga por ko ngu. Has to be o Yesu na maliu le senta me tu te whaia. Amen. Wa malia ma ato to ai. E re ise me koe whapopo o Yesu koe kau whapopo whaima whapipi e ngā sa paki ma ngā se furuai. E la koe me mangong yoki le mea. E le mangong yola mangong yoki. Hallelujah. Owe teita. Amen. That is the truth. Praise God. Now Yesu na whasa taurina. O le tali nao ta ngata soifua upa. Amen. Ngai ke mangaku ngai ke alo whaile tu. Ai ke leiloa. O loo e lea mana ia le maliwa Yesu. Tala le tuspa ia. A whai o le oti le ungo le tangata na soli tu la whanon mose. Moli mawina to lua pol to tolfu mai. E siri aku le mamafa. O lea. Siri mamafa le whasalanga ia mose. Leo kipele ai no. Siri aku le mamafa o le tangata wa lea mana ia. Le alo pele to tasi o le tua. O Yesu Keriso lon suafa. Soli dalo le tua tau le pa ia ina toto na malingi upu whai nganga o le lofa tu noa whai nganga pa ia o le tua whai mai ia whaali le anga sala mi tonu whamasinonga o le anga sala o le le whatua tua pau anga o le anga sala e o alis whasio kangaka buli lua o le alaval kua inga anga sala wa kaua o whai uma tau alo whamaulalo mai whatua tua ia Yesu whasa o loko e mai me umanga o e maua mai mamlama kalal kuspa ia Amen. mena le ina tala noa antua langa o mai amasi si mai e ala whakangala le melea ia la si mo le lo fa kanga si ia soli ke fo voi soli ia fa ka ia mo manguia soli e aki de ngoma ko malo losi ma ti de foi na mato walo lo fatu ia mama na tu o to la mato te talo ai alu al fiau ele ai se si em fainga poloka no one can ai se a ele se vi ingo se si ele se tala ingo se si o le tala inga o le lofa tu no sili sili ese o le tua soifua e ala le maliu o lona lo pele leisi anga sala leisi pe pelo yona fofonga ena ia tau aveina ona o lona lofa ona o lona manatu mai ia te oe ia te au ia ma ua tātou uma ai o le whaingata your respond i le maliu o Yesu ia o nao le afu ai e taunu unga te alua e fuai le whapapau e ke alua Praise God. e le fuai koko anga loku ma whea lava poai le loko mo poai le loko kokele no e fua i le maliu o Yesu Keriso. Amen. O nai fua i kali o kako wha mai a fua i le nganga pa ia whaali lang sala mi tonu whamasinonga o le anga sala o le whaatua tua i le tua e ala ia Yesu na o Yesu wa.
A me tonu o le atu e fo Yesu long tama, se si whamtalanga o ia al tama, o ia o le tue o me uma. Whamasinonga ua uma o na whamasinoina le alii o le nei lalo langi. Ka whewhe ali mai tia, ua uma kau. Ka whewhe peang whape koe mo se awa ngō sa kangi. E la kuala sa kangi Samoa, ai le Samoa al kelo Samoa. Ia ma losi o le pride of life ia o nisi o le malama lama me fuina te tala noa tui le lofa. A o nisi, so la mukua whewhe ke whavalvalea. Ai le o vi ia le tue mele whai. A lofa atu. A o na Samoa moni ma talia Yesu lo olanga. E se foi lo sui fuanga ki o lai. E kere koe kau ki ngā inga. O le tala lea o le apostolo ia tito whema ia. O ai e fisosoangi. Le ngā lua leo le nganga o le tua. E a wa o oe. Ke au le kau o maia le ama le eima le pima le sue. Ia le rifa manuia le tua. Ia te oe. Whaftaini no te talo mai. So se Samoa lo mantua nei por kalame lau te talo. Leo se tala inga o se lotu. O le tala inga. O le fatu o tuspa ia atoa o Yesu na whaasata ruina. Whai mai Paulo, ua tonu lo manatu, o te le te alua kua masesi a mea, a le ka ngolka malo e poko, e aka mai. Kai an malama whamai, o le aila, koe sui, o te le alua tu ia te to masesi a mea, pau o lea, na o Yesu ke riso na whaasata ruinga, ka pungi malkuspa ia. Via le anga le leile tua ia toe, tu mau alofa tamai lungo tanto uma, ia vi ia masanga via le tua leo no su tatu o tunu pelo Samoa, ia o lo o mana tua te talo i leo noa. Ia le li, ele si su tatu i le ngona le lofa su kakua kungu. Ia ai, o lo kakua lo lofa su kakua kungu. O lo kaku whaasanga e whawhiawhia le tua ala ia Yesu. Wa ele isi au ngai kaku ki ngau ngau alofa ia Samoa. Ala e ku Yesu i whawhi lo uolanga. O na mai mau leo le taimi. Ai alofa ia Samoa. Wa i whaasanga e whawhio Yesu matu mau lo uolanga. I lo loto. Ola e whawhiawhia ia te ia. Ia ona vai atualea, e ngā lua ele tua e, reise me whaingatā ia te ia, ngai lolo kako mangaku alofa ia Samoa, a le ku Yesu i whawhilo wolanga. O le aleonga, e fiula kako e ka kalo soli. Ia ai le whaavai vai ai, e tau alanga pele lofa le tua. Ia le li. Anga leile tua ia teo e valuta stolu whaoli maiva, o lua fitu, ono whawhalu o tasi wha. Ia, e te wala au mai ipa, mena mea se whisoswani, o nao ni au au nei whatau wha. Ia le li ta whai se te talo ne whiawhita maa fwoi le vinga ia te oe whawhtai te le lava. Father, thank you so much, Lord. E sale mata ngō fia le ola i lau upu moni. Te wala ngaina fwoi ma whao ngaina ala ngalua lua nganga pa ia tama. It's an honor, Lord. A tio le whatau wa al tangata. Whawhtai atu e le fwoi fua la upu pēne e wheta lai. E le fwoi fua. So stangata tama pēle talia fwoi nisi. Whawhtai e le fwoi fua nisi. Lo fina ngalo alofa ia whatau nu e leo le loto le tangata. Sio matu watu nu pelo Samoa. Iona tangata anu tama. Titi wa alofa me umalo matu watu e leisi si lava tia lo to sao lo angai mai. Al te talo mal whatau nga whamana mo. Le matu te whatu tua matali tono. O le tua alofa. Alofa muti muti vale. E te le fina ngalo ia whano se tase yo tangata umare Samoa. Whai au me si tiri tama. Yo me si tsiri tama whamona mole. Yo matu ainga le tino ni wo ni e masani. Tama si tia ia te oe me uma. Si tia la wafio me uma tama. Hallelujah. Ne whangaloina le pulengo le tio, le nea fiafi. Le wauna fo le tute male ainga. Ua ao lofa e whaalo loa e tusa i tama mala upu. Mantua lo nua i salwa elu te talo. Lau e ka le sia lau tele iso se ngangana iso se lanu iso se tasi o salamo moni ma fatua tua i ate oe. Tono le ministry tama le au solo ngalu lui. O maola fatau waa ma le toa lua ma le whanau. Tama, it's an honor. To serve you, to live under your grace and your grace alone. To mau ia te ole vi inga. Whamanuina lau wa fio nei maso umatama. Angale lei tama. Whapupula i mata wele malama lama. Le petia inga luenga, satani whaya ina. E whapupula i o lato mata. Whawhitai tama. We worship you, Lord, in Jesus' name. Thank you, Father. Wonderful Savior. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Se ua pule
o te vivi ia te oe wale whai au e matautia e ofo te leai. Se pongmania le Assembly of God i ni sila whamai atua stasi o tātou Paul Kalame marumano le upomoni te pene nei pasta titi sa pēa marpatua a tania nuia po i atu i lunga o ala la sunga marpatua toi fo i mai fo i tātou Paul Kalame nai na sao mua lima mara me duto te ele tu lais puru le uta per mai a pasta so ala tanga loa pe fo i a pasta moi mare usu pa pe fo i a pasta is what ia tātou Paul Kalame tau longa atu smai alau pa ponga Samoa. Matu te longo longo atu te alama Lene tala lelei Le tala winga i le paola A winga mai le tua Ia viele tu nei tu la le fiafi. After evo mo ne no ma tu te e savi vali mai foi. Wal fa mai ino le pokala me foi le. Sumole wa ya teito. Patalo fatu Samoa le nei tu la le fiafi o fe lava se me o e fa longo mai ai. Ia fatalo fatu swafa man malo Yesu Kristo. Le nei aso yo mantu o mai foi su mai sunga fa finga nei. Sunga fa finga ia e te wati. O longa lua i le Ecclesia, le Rise and Shine Assembly of God, ia e mai se fo i le sunga ia Pastor Soalo tanga loa, o i o le Presidente o le Laumua, le Samoa Assembly of God, e ngā te leo ia fo i o le Assistant Pastor i le Ecclesia o le Gateway International Ministry. Ia, whatalo fatu Samoa le nei tūna le afiafi, whatalo fatu fo i le mantu Ecclesia, fo i le maftanga tina, fo i le lato whamoe mo le nei aso, Samoa Assembly of God i Mangry, ia viele tu inga luenga mo fai nei aso ia na tu le o mantu anga mo fa mai anga luenga sunga fa finga inga nei aso fa tala fatu sunga fa finga inga fa tu so tapo inga fe lava ia le meolo inga lue ai o fa fonga mai ai ma lo le fai va nei aso fa manuia le tua tu mau pe o lan fa unga ia te o tu inga luenga fai ia nei aso le mantu sa unia tu por kalamo tau longo le nei afiafi o le taita ina ia nei pokalame se talo ia tu atu lo le ia pasta tanga loa wa ia le tau longo atu le upo le tua ko i lava le vinga ia te oilo ma tua wa wana o lava te tau i le vinga o le whamanu ma le whane tanga le nei afiafi foi wa matu tu o mai e whasoa i le upo le tua o la upo le upo e ola o la upo foi na whaia mea uma so se mea foi anga i lo upo e iai me tutupu ia vi ela o fio ono lo lofa ma lo fa maoni fa manuia le nei mala leo fa manuia fo le nei polo kalame le tua ai mai se foi lau fa unga ila o auna ia pasta tangaloa o le awala mai le upu le nei tu lao le afiafi ia foi le vi inga ianti oe pe a umona mātou whaia se mea ia mātou fa pe ato le vi inga i foi ianti oe ai taape mātou ma fa manuia anga mea te oe tama ia vi ia oe le tua le nei afiafi ono lo suafa pele Isu Kiriso amene ma amene. Ben. Ole mareko e fa o petol sul le lima, se o le fa sul le tas. O na le amo mai se o fa malo simo tato le fiafi. Awa fo i le fa o wina o le tato pol kalame ia o le tau longo e ale le upo le atua. Fai tau wina fa apea o le lavaso o i le fiafi o na feta lai atu le o ia te ila tau. I nā tātou o atu ia i le tasi tu. Wa lātou tu ua le moto tangata, wa i le vaa o ia, o na lātou a vea lo leo o ia, ua whātasi fo i maisi vaahiti. O na tō mai leo le whaa, o le matangi te le lava, o na whati mai ai leo pe au i tutono le vaa, ua tumu ai. A o ia sai le tau muli, ua tō whai le alunga, o na lātou whafangu le iante ia, mawhai mai iante ia. Le awa oi, e te le manatu mai ea iate i mātou a whanu. O na tula i leo o ia,
mana vavao atu i le matangi, ua whetalai atu fo i le vai, whaalolongo ia, i nā malu ia. O na mate leo le matangi, i le ua matua malu, o na whetalai atu leo o ia, ia te ila tau. Se ale mea tau te whewhewhe ai whapea. Se ale mea tau te le whaatua tua mai ai. O na matua mata tau lava leo ila tau, ma whetau tala i ila tau. Po ai lava le nei, ina ua whaalongo lava le matangi ma le vai ia te ia. Whaamanuia le atua le whaitau inola na upu. O le vai aso le nei ia po o le aso sa pati le nei. O le aso fo le nei sa tatala ina ai. Le whaataua ina o le vai aso le ngangana Samoa. O le ano liu po le ano fale, po le manu lauti, o le nei tausanga, e tu sai ma le whaatulanga ina fo i e matata o awa onga i New Zealand nei. E whai mailo na wha upu ina. Ia malu lo sa fo lau ilangi ma. Ia malu lo sa fo lau ilangi ma. Tau mo whai e whaafso tai ma le whai tau le fio ngā le atua. Pe ona tātou whai tau ina i le nei vaenga o le fiafi. Ona wha autu ina leo mawhau whaunga i le nei po. I le pese e masani ona tātou pe pese ai. I le a onga so sa. E wha pea, ai ai e su lo va. O te ata, ia pe e te ata fo i lea wha. When Christ is in my vessel, I can smile at the storm. Ia, e le to e tau wha amatala ina le fionga le atua. O le mea na tupu ia Yesu malona au so. Ina ua whai malanga i lantou, mai le tasi tu, anga i le tasi tu. Wha mai sa ia Yesu, i te tonu o le waa sa iai whaatasi malona au so. Ai wha mai na ua, iai i lantou le o ngā te tonu o le vai. Na whaate ia ina ua, angi mai le whaatele. O le vaenga o le soifuanga e masani o na tupu. E foi tali tonunga o le au so o Yesu. O tangata whai whaiva e masang. I le vai lea e masani i le tau. Ma so se taimi ai mai se foi. O mea e tutupu o le natura. A ele tali tonunga o le aso lea o se aso e se foi lea i lo lantou foi soifua. A o lantou iai i le fōlaunga ma Yesu. O le vaenga mua o te fia so soani atua ia te oe. O le ata moni o a wha. O lo e soifua Samoa ma o wola i se lalolangi e tumu i a wha. O tau ese ma mea tutupu i le soifuanga. E whai maa wala e inisio taimi e o mai aila ngona popole, e o mai aila ngona masalo. Ai o le tā ua i o lo tātou malama i lea tau, ma lea tau, ai maise o a wha e anga i mai le soifuanga o lo tātou iai. A wae, o se vaenga tā ua i le soifuanga o tātou. E tā ua fo i le malama i o i tātou. I a wha mamatangi o le soifuanga. A wae ese taimi e anga i mai ai, ese fo i taimi e o mai ai. Ai o le tā ua, awane i wha popole i nai tātou. Te lo fo i o le wha manatu leo le upua le atua, e pe o le autu o mawhau whaunga o le nei e fiafi. Ai ai Yesu i lo waa, e te ata i le a wha. Le vaenga lona lua, o le au wai o ke riso. E le tau wha amatala ina le whainga malanga. O lo o, i ai Yesu i tutonu o le waa, e tu sama le moli mau o le tu stala o mareko. A o alu le fo launga whamai, sa tō wha o ia i le tau muli o le waa. Na sila fia lava e le au so. O lo lātou malanga whaatasi mai Yesu. E na ua whaatia le sāwalinga. Na o langona whewhewhe ma le atu atu vale. A o le popole ma le mauti noa, ma le masalo. Ua matua ngalo a to ai ia te ilantou. O lo o iai Yesu i to tonu o le waa. E whape nā le soifuanga o le tangata whaatua i nisi o taimi. Po le a lava lo tātou wa ai le fina ngalo o le atua i wa venga ma mea mamana ma mea sili e whaia e le atua.
A o ina o mai matangi o le olanga, ai mai se o whaafitauli ma mea e whesoa ina ai i tātou. E tau wau ina ngalo ia te i tātou. O lo iai le atua. O lo iai Yesu. E le tau mate, e nei vaenga o le vaitau o le soifuanga, o lo e soifua mo uolai. A tātou va ai foi, isi o tātou watunu o Samoa, ma mea watu lai mai le nei vaitaimi. Wa o mai le mautonu. Wa o mai le mauti noa. Au ane ingalo ia te tātou. Samoa, ai mai se oe ua mawhaio na whaafafonga mai nei po. Au ane i avea matangi vale o le olanga. E ngalo ai a te tātou. Olo o tō whaa le li o Yesu. I lo tātou sa. Ma le vaenga lo na tolu. O le mana ma losi o keriso. Whai mai na ua atu vale le au so na lātou whafangu i a Yesu. Ma lātou whape atu. Lea o a oe alofa maia o le amatou whano. O le alanga le tangata le mauti noa. O le alanga le tangata le whātua tua. E mafuta ma Yesu i te mi uma. Va ai i va venga ma mea matautia. Sa whaia i Yesu. A ua ngalo a toa. Ua ngalo mea uma. Ona o le popole ma le mauti noa ma le mazarsa. A te mana oe wha maa losi. Ia te oe e pe o le upu a le atua. Wha mai na tū lai Yesu. Ma ia ta ofi i le matangi. O ina whai mai na va ai le au soo. I le sili ese o le mana ma losi o keriso Yesu. Whai mai na wha longo ia te ia le matangi. Ai mai se o pe au o le sami. Aua o ia o le mata i sau o le fōfoanga. E usi tai ia te ia mea uma. E wha pe nā le langona o le taulongolongo o le upu o le atua. O a matangi vale, o a me o mai, e whesoua ina ai le ola whaatua ma le ola au auna i le atua. O le wha losi a le upu o le atua i le nei pō. Ai Yesu i lo waa e te ata i le wha. Ai sea o ia o le atua losi. O ia o le mata i sau o le fōfoanga. O lona mana losi e whaalo longo iai mea uma. O le a lava le whaafita uli o a lava whaingata e o mai le soifua ma le ola. O le tātou whaamoenga ma le tātou whaalangolangona. O le mana losi o keriso Yesu. Whamaile o upo Yesu. Se a le mea ua o tau fefe ai ma mata tau ai. Ai se a ua o tau le whaatua tua ma iai a te au. Ia lo foi o se whaamanatu lea mo i tātou. Pei foi o na tā ua. Le whaatau ino le neiva yaso. Ia i le ngangana Samoa. O le vaenga o lo tofi. O le vaenga o lo whaasino manga. E le ngata o lau ngangana. O lau nganuu. A o le ola whaatuatua. O le whatu lea. O le tangata talitonu. Ma le tangata whaatuatua. Ai maise o i tātou o Samoa. O tangata whaamanu ia ina e le atua. Awane i ngalo. A o mai matangi ma whaingata o le soifuang. Mana tua. Olo o tō wha Yesu i to tonu o le vaa. Ai Yesu i lo vaa. E te ata i lea wha. O a wha ma matangi. O mea e tofo ina ai lo tātou wola wha tua. A ia tātou mauti noa ma le talitonu. O lo o soifua le atua. O lona mana losi e tātou te mawhai ai mea uma. Lea se mana onga, o lea se whawhita uli o whea ma oe, lea tunu pele. E ei le langona vai o imantou nei o au na lea tua. Ua na o Yesu lava le tali. Ua na o ia fo i e toa file mu ai lea wha. Whai mai upo le whai salamo. E toa ia te ia lea wau. Awa o ia o le mata i sau o mea uma. O ia o le pule awa o mea uma. O ia o le atua na ia whaia mea uma lava. E whaalo longo ia te ia le matangi. E usi ta ia te ia le wha. Awa o ia o le atua sili ese. Ai Yesu
i lo vaa, ma lo vaa. Tātou te whi a taim i lea whaa pe a ho mai. Aisea, e ailo tātou tuale tonunga o lo soi fiua o ia o lea tua. O ia e usi tai ma whaalo longo i ai mea uma. O le wha maa losi lea, o le tau longo fo i lea le upu a lea tua i le nei pou. O se wha manatu mo oe, o se wha manatu mo au. Awane i ngalo, o loo i ai Jesu i lo tātou sā. Awa le fo launga wha au, o le nei tausanga. Ia wha manuia tele lea tua, ma fe soa ni atu lo na nganga pa ia. Ia e wha mala malama atili, lo na fina ngalo malana upu. Ia ai o loto ma fina ngalo i le nei fiafi. Wha manuia lea tua i lau wha fonga Samoa i le nei fiafi. E tusa ma le upu a lea tua. La tātou talo. Le tua o e lava o le mātou malua papa. O e fo o le mātou la fitanga i teimi o wha. Ai o Jesu o mātou waa. O na mātou atale i a wha. Ma wha pesi vale o le nei o langa. Ma tangi sou nei o langa. O mātou sava vali ai. Ele ngata mātou a o so mātou atunu o Samoa. Whaftai lau upu feta lai mai le nea fiafi. Le atua na mātou tama. O lou lea fina ngalo. Le ngalo upu o le suli o mātou vai. Al malama le o mātou wala. Mātou whalongolongo i lau upu le nei po. Mātou tatalo nea fiafi. Ia o atu lau upu i le whaafafonga. Si o mātou atu nu o Samoa i le nea fiafi. Fea lava se vaenga o le nei ke lope. O mai moa mai ai ma aua mai ai le nei pol kalame. Le atua whaamanu i atu i ate i latou. Ma ie anga le atu. O mga luenga le tangata. Alanga luenga mana o loua nganga pa ia. Te whaamalama lama ma whailoa lou fina ngalo. I loto ma fina ngalo si o mātou atu nu o Samoa. E i fo i whawhi tauli o lo o Savalia ma ui ai si o mātou atu nu o Samoa. Le atua o e lava e malu ai mea uma. O e fo i e manu i ai mea uma le atua na mātou tama. Talo ne fiafi le atua na mātou tama. Ia anga le lei oe whamonia ia uauna o whatawhai taulanga i fia le atua o lo launga i nai lo fina ngalo i le nei aso. Ia anga le lei mai whamanuia ia te ilato. Whamonia le tapua inga ne mātou tama mātutua ne mātou tina mātutua. Ia anga le lei mai whamanuia ia te ilato nei po. Nisi foi o i tutono whale mai o manau mia lau whamalolonga. Ia o atu le mana o lau upu le nea fiafi ma lau whamalolonga ia te ilato. Tono whale pui au ngā lau upu le atua le mātou tamai fe so ani ai o latou loto i le nea fiafi. Talo le atua le mātou tamai le folaunga si o mātou atunu o Samoa le neva yaso. Talo lau fio i anga le lei oe mai tantolua ina mai whaamanuia e awala i loa lofa sili ese. Tātou te whape atu le nea fiafi. Ia i lunga o Samoa uma le manuia le lofa sili ese o Jesu Keriso le li o le ola. Le mafutanga whaipea malua nganga pa ia. E a matatu nei se ia o lava i le whaavavau, e whaavavau lava. Amen. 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 Mata utia lava oe si ia elo uloto ia vi ia oe e mata utia lava oe mata Mata utia lava oe o te ifo tapuai I lalo o a ao e mata
I stand in awe of you. I stand in awe of you. I stand, yes, I stand in awe of you. I bow in worship at your feet. I stand in awe of you. How can I explain your love, your peace, and your grace? Words alone cannot express the language of my heart for you. Master planner, Lord of all, marvelously faithful and true. Marvelously faithful and true. Etonu mafa'amaoni, oe. Etonu mafa'amaoni, oe. Etonu mafa'amaoni, lava oe. Se ko Maria Peace Chapel i oe he matautia. Pamai atu ele tātou toi proclame le nei po tau longo atu. Nei lava proclame leo te pena ina e pasta so alo tangaloa. E po ia pasta mo moe mausu, pira usu. E po ia pasta e te wati tau sanga. Mori pa maro marpa tai leo whengan wenga. Ea e me se lava o le whamanosi mai. Tai me au inatu ai tātou proclame le whengofie. Ea se ngā ruenga lava mai ai mau lunga lava vi inga po i le atua. Manu iar po i atu i lunga ala pasta so alo. Pea po i a moe mausu. Ea pea po i a sunga i a e te wati. Mria le li i lunga ala i awa lofa o le li. Mria po i mana o longa o le li po. Mori atu loto soifua. Mai se soifua mria le atu lunga mata wola. I neisi lua mai aso. Spau ponga nei proclame tau longo atu. A patonu ale tu la spulu tau lunga i maratau tua nei po. Sa mora atu no pene. E le aia spai pai asa ma se mau mau. A patailo to wanga le lei mai. Upo e parangata i pale. Poto tau tai sela na atu yama. Ia lo to wangang ke siano te maa ngalo ai. Papatai maputa mai. Ia mai se o lo to tali eino lo pata. Wa i maota mana ato no lo sa. Parpai ngā ruenga pia lama. Ma puta mai ai. I le au ori se i pa ia mani te merpo. Whawhetai tele lo to anga leima lo to manatu mai. La to lungo le apia po linga malungo le YouTube channel. Ia pai lama o le wha leo ino to swapa lofa te to mo to. Tunu e mau, kirani manu tu tua oiba lu tusa le li so ta to mria. Nia malo longo le nei po, e maiso le asa malo lo le asa atai au. Pui le li le ulfafo, mane ulfane. Ia maise la to whiangai mga wenga, whamria le li. Ka putai o le ufa atawa ina, fo ila ngana tātou, tau te mitai. Ia whamelo iai tātou, ne mea alofa le li fo ai mo tātou, ngana inai, tātou wheilo iai. O le theme o le ala ngana Samoa, malu lo sa, fo lau ilangi ma. Ia, i ele li, ana ngana fo ai mo tātou, i umpen tātou tarata noa, ai au ngā mona i yalong whanau ola ai atunu o me mau. E le whengo fie, no toi whamanatu ai mātua, o raunga tae le whatunu ina, e le au ona whatau wālo tau pa ia maro tau mano. Ia, o raunga tae,
Pa Samoa ma tau whaina i along whanau e le whaingo whia la tō wola ai atunu e mau. Ia o pia ngai ma le ingirisi ka i meuma whapero tahania. Ia ngai atu i te o le i loa le numere tasi na e mita i na tō along whanau. E maise o tātou le atō le atunu. Pia lava tālo loa i ai, pia e tātou te au mau ai. O le ngangana le nā tātou te mita ai. Ma ambelvi inga le atua. Mana tua Samoa lau te salo. Samoa na lua le atu Pasifiko atunu umalo langma ni atunu tātou nopia e mai se ia si o tātou malo Samoa tātou lafua i le atua o ia lava marana whaamasi nonga mi o tono tātou te maua ailon fi le mūmara tātou fia ia matu mau pia le tātou vim whaapo i orona vi inga mria maro longa le nei po le anga le nei mai o lo tātou matai toi wha mria atu le whainga malanga ai o mātou whāne nganga, sunga to ina e māputanga, whale au ngā matu tu ala ia tu o fole ka le sia, la manuia fole whaamuri mantua mai le tālo o rua mātua, tālo tupo i mora to i sia le aso a tai au, ia maranga atu fo i Amerika Samoa, o no le whao unga o along whanau tono kolisi pao, au karana fo, ia manuia le wha moe, ma o se oro whina ngaro tono le maitene, ia maise fontanga rau to i ina, o manuia tātou te wala malai, o manuia po i tātou i whelo iai, lofa te le atu mō lua, lofa po i tia tātou i kānesia, ia maise o le atoro tātou tano, taito tano tole au ona soifua i manuia.